Nyob zoo rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab ntau tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum tshooj huab cua ntawm no thiab. Es yog li ntawd hnub no kuv ho yuav muab zaj dab neeg ntawm no los mus tham rau peb sawv daws tau mloog. Kuv muab tis lub npe hu ua Nkauj Neeb Poj Qhe, Tub Yim Laij thiab Nkauj Kab Cua. Nws kuj yog ib zaj dab neeg los lom zem txuas los ntawm zaj dab neeg Tub Yim Ntuj thiab Nkauj Yaj Yuam. Yog li no phwj kom tsis pub laug lub sij hawm es cia kuv muab zaj me dab neeg pib tham raws li hauv qab no. Nyob rau saum qaum ntuj muaj ib lub paj cawm siav txuj ci nyob rau saum ib lub hauv tsua. Txiv huab tais ntuj ceeb tsheej tau tso plaub tug txwj laus mus tiv thaiv thiab zov lub paj cawm siav ntawm no, xws li yog tus zaj liab, tus zaj ntsuab, tus zaj dub thiab tus zaj dawb. Lawv plaub tus txwj laus zaj ntawm no yog plaub tus txwj laus uas nyob rau plaub ceg kaum, zov lub roob tsua ntawm no tsis pub kom leej twg mus nyiag thiab mus nqa tau lub paj cawm siav ntawm no li. Nyob rau lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj leej twg muaj peev xwm yuav mus nqa tau lub paj cawm siav no los ua nws tug kiag, vim plaub tug txwj laus ntawm no lawv muaj txuj ci siab heev li. Tiam sis lub paj cawm siav ntawm no nws kuj tseem nrov ncha ua ntu zus los mus thoob plaws rau txhua qhov chaw. Yog leej twg tau haus lub paj ntawm no los yog tau noj lub paj ntawm no tag lawm, tus tib neeg ntawd yuav muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhij ib txhis, tsis txawj laus thiab tsis txawj tuag. Huab tais dab ntxwg nyoog yug muaj cuaj leej ntxhais, tiam sis yug tsis muaj ib leeg tub kiag li. Huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li poob siab thiab xav ntshai tsam ib hnub twg, yog hais tias tag nws lub neej txoj sia mus lawm, ces ntshe nws tus nom huab tais yuav poob mus rau luag lwm tus sab tes. Luag yuav sawv los tuav tswj nws lub luag hauj lwm tus nom huab tais mus txuas ntxiv. Thaum txiv huab tais dab ntxwg nyoog hnov txog lub paj cawm siav txuj ci ntawm no, nws thiaj li xav tau lub paj no txhawm rau kom nws tsis txhob txawj laus thiab tsis txhob txawj tuag. Nws thiaj li yuav tau yog tus huab tais kav tswj nyob rau hauv dab ntxwg nyoog lub teb chaws mus ib txhiab ib txhis. Yog li no txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li tau tso nws yim tus ntxhais hlob mus ua nws txoj hauj lwm tiam sis tsis tiav, vim txiv huab tais yim tus ntxhais hlob tau mus nrog plaub tus txwj laug zaj sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Txog thaum kawg kiag kuj ua rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog yim tus ntxhais hlob kuj tau raug mob tag, muaj txoj moo zoo lawv thiaj li khiav dim rov qab los tag lawm xwb. Lawv twb nqa tsis tau lub paj cawm siav los rau txiv huab tais. Yog li no tsuas tshuav txiv huab tais dab ntxwg nyoog tus ntxhais thib cuaj uas zoo nkauj tshaj plaws, nws lub npe hu ua Nkauj Kab Cua. Muaj ib hnub ces txiv huab tais thiaj li hu nws cuaj leej ntxhais los ntsib. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Me ntxhais Nkauj Kab Cua, tam sim no tsuas tshuav koj tib leeg lawm xwb, seb mus ua puas tau txoj hauj lwm no txhawm rau txiv, vim koj yim tus niam laus lawv twb mus ua lawm los twb tsis tiav. Yog li no txiv tsuas cia siab rau koj ib leeg nkaus xwb, yuav tso lwm leej lwm tus sab nraud mus los ntshe lawv yeej mus ua tsis tiav, thiab thaum lawv nqa tau lub paj cawm siav no lawm, xyov puas yuav tso siab hais tias lawv puas yuav nqa los txog rau txiv sab tes. Yog li no koj yog tus txiv ntseeg siab tshaj plaws, thiab koj yog txiv li tsoj li ntsha. Zaum no txiv yuav tau tso koj mus ua txoj hauj lwm no txhawm rau txiv lawm. Nkauj Kab Cua thiaj li mam teb rau nws txiv hais tias, Txiv, ua li ntawd, cia kuv mam li mus ua txoj hauj lwm no pub rau koj. Yog li lub sij hawm thaum sib tham tag li no, Nkauj Kab Cua thiaj li tau muab hauv kev thiab tuaj mus rau ntuj ceeb tsheej lawm. Nkauj Kab Cua siv sij hawm tuaj tau peb hnub kev tuaj nto plaws rau ntuj ceeb tsheej, mas yog ib lub ntuj uas zoo nkauj thiab xis nyob heev. Pom paj mab paj ntoo tawg puv roob puv hav, pom kab pom noog ya ua npoj ntws rau qhov txhia chaw, pom tej me kab npauj npaim ya tuaj nkuam paj nkuam nruas puv nkwv nkaus rau txhua qhov chaw, ua rau Nkauj Kab Cua mas kho siab sim xwb. Nkauj Kab Cua txawm mus mus txog ntua rau ntawm ib lub vaj pab, muaj ib qhov chaw zaum ua si, ces Nkauj Kab Cua txawm mus zaum ntua rau ntawm qhov chaw ua si ntawd. Nws txawm tig ntsia rau puag tom ntej zog tod ib qhov chaw uas tiaj tsis tsawg ua ciav txawm pom ib tug txiv nees tab tom noj noj zaub thiab muab khi rau tod sub. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ab, tej zaum ntawm no muaj tib neeg nyob pob. Nkauj Kab Cua thiaj li sawv tseg ntawm nws qhov chaw ntawd thiab mus txog ntua rau puag tom tus txiv nees xob. yog ib tug txiv neej xob liab uas zoo nkauj heev li ntawm nws lub hauv pliaj txaij ib teeg dawb paug. Thaum no Nkauj Kab Cua xam mus rau qhov twg los yeej tsis pom ib tug tib neeg li. Nkauj Kab Cua thiaj li xav hais tias, Ab, ua li cas twb tsis pom muaj ib tug tib neeg qhov twg li? Es leej twg ho cab tus txiv neej xob txaij pliag no coj los khi rau ntawm no ne? Tib pliag ntawd xwb ces txawm pom dheev ib tug tub hluas los sab puag tod los tshwm plaws rau ntawd thiab. Nws nqa tau ib tsev paj zoo zoo nkauj tag zog li. Thaum tus tub hluas ntawd los txog ntua rau ntawd, nws pom dheev Nkauj Kab Cua, ces tus tub hluas ntawd thiaj li txawm nug thiab hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Tus muam, koj yog leej twg ua li cas koj ho tuaj txog ntawm ko thiab? Nkauj Kab Cua thiaj li txawm thaub qab zog li ob peb ruam txav deb zog ntawm tus txiv neej ntawd rau puag pem toj. Ces Nkauj Kab Cua thiaj li mam teb rau tus hluas ntawd hais tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Kab Cua, yog kuv tuaj kev deb tuaj xwb. Ua li koj ne yog leej twg thiab? Koj puas yog tus tswv ntawm tus txiv neej no? Ua li cas koj ho coj nws tuaj khi rau ntawm no? Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li mam teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Kuv lub npe hu ua Yim Laij. Kuv tuaj ua si thiab ncig txog rau ntawm lub vaj paj no xwb, twb yog kuv tseem mus de paj nyob rau puag sab nraud lawm. Kuv tus txiv neej mus tsis tau, kuv thiaj li muab kuv tus txiv neej khi cia rau ntawm no tos kuv xwb. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Zoo siab tau paub koj tij laug. Nyob rau nej lub teb chaws no zoo nkauj heev li yom, pom paj mab paj ntoo mas tawg puv roob puv hav xwb, yog ib lub teb chaws uas zoo xis nyob heev li. Thaum Nkauj Kab Cua hais li ntawd mus rau Yim Laij, ces Yim Laij thiaj li mam teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Yog los mas, nyob rau peb lub teb chaws ntawm no yog ib lub teb chaws uas xis nyob heev li. Koj hais li ntawm koj txhais tau hais tias koj tsis yog neeg qaum ntuj ib yam li peb puas yog? Nkauj Kab Cua thiaj li teb rau Yim Laij hais tias, Cia zoo sij hawm tso kuv mam li qhia rau koj hais tias kuv nyob qhov twg tuaj. Yim Laij txawm hais ntxiv mus rau Nkauj Kab Cua hais tias, Tsis ua li cas los mas, txawm koj yuav nyob qhov twg tuaj los peb yeej tsis xav li cas, peb yeej txais tos koj zoo heev li. Es koj puas tseem xav ncig ua si lawm? Yog koj tseem xav ncig ua si thiab no, cia kuv mam li coj koj wb mus ncig. Nkauj Kab Cua thiaj li teb rau Yim Laij hais tias, Yog hais tias koj muaj sij hawm coj kuv mus ncig no, kuv los yeej xav mus thiab, vim ntawm no yog thawj thawj zaug uas kuv tuaj txog rau hauv nej lub teb chaws no xwb. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm tau cab nws tus txiv neej thiab hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Yog li ntawd ces wb mus las. Nkawd ob leeg thiaj li ua ke nraim thiab ncig saib tej vaj paj ntawm ib qho mus dhau rau ib qho. Yim Laij nws yog ib tug tub thib tsib ntawm lawv tsib tug tub huab tais. Nws yog tus tub ntxawg uas tus tub yau kiag ntawm nws plaub tug tij laug. Yim Laij nws kuj yog ib tug uas kawm txuj kawm ci tau zoo thiab yog ib tug tub uas txawj ntse heev. Txiv huab tais zoo siab thiab tso tag nrho txhua yam txhua tsav rau Yim Laij ua tus saib xyuas, vim hais tias Yim Laij yog ib tug neeg uas coj tus, ib tug neeg uas hlub tshua txog niam txiv laj mej pej xeem, tsis hais yuav yog tus muaj los tus pluag nws yeej hlub sib npaug zos. Yog li nyob rau tib lub sij hawm thaum uas Yim Laij thiab Nkauj Kab Cua nkawd tau los sib ntsib li no, txawm pib ua rau nkawd ob lub siab sib sib nyiam, vim Yim Laij los yeej zoo nraug ho Nkauj Kab Cua los yeej zoo nkauj. Tsis tas li ntawd nkawd ob leeg los kuj muaj txuj muaj ci siab ib yam nkaus li thiab. Yog li nkawd ob leeg thiaj li tau tsim muaj txoj kev sib hlub thiab sib ntseeg siab heev li lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd Yim Laij thiaj li tau coj Nkauj Kab Cua los nyob rau hauv vaj loog huab tais. Muaj ib hnub ces Yim Laij thiab Nkauj Kab Cua nkawd txawm mus ncig ua si txog rau puag tom tej vaj paj uas zoo zoo nkauj. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li txawm nug rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, kuv thov nug koj dab tsi thiab puas tau? Yim Laij txawm teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Tau kawg los mas, yog li ntawd es koj xav nug kuv dab tsi nug tau. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm nug rau Yim Laij hais tias, Kuv hnov ntiaj tog qaum peg luag cav hais tias nyob rau nej sab qaum ntuj ntawm no muaj ib lub paj cawm siav txuj ci. Yog leej twg tau noj thiab tau haus lub paj cawm siav ntawm no tag lawm, yuav ua rau tus tib neeg ntawd tsis txawj laus thiab tsis txawj tuag. Ua li tej ntawm no puas muaj tseeb tiag? Yim Laij thiaj li txawm xav xav tag, nws thiaj li mam teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Muaj tseeb tiag los mas, lub paj cawm siav ntawm ko yog ib lub paj cawm siav uas muaj txuj ci siab heev li, thiab yeej tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm mus nqa tau, vim hais tias nyob rau ntawm lub paj cawm siav ntawm no mas muaj plaub tug tim tswv zab, yog plaub tug zov rau plaub ceg kaum, thiab lawv muaj txuj ci siab heev, tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm yuav mus tawm tsam yeej lawv thiab mus nqa tau lub paj cawm siav no li. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm nug ntxiv rov qab hais tias, Yog li ntawd es lub paj cawm siav koj hais ntawm ko nws nyob rau qhov twg, koj puas kam qhia rau kuv thiab? Yim Laij txawm xav xav tag, Yim Laij txawm teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Kuv yeej xav qhia rau koj kawg los mas Nkauj Kab Cua, tiam sis kuv ntshai tsam kuv qhia rau koj lawm yuav txhaum rau peb txoj cai qaum ntuj no, vim ntawm no yog peb ib qho chaw zais. Twb muaj coob leej ntau tus tuaj nyiag thiab tuaj nqa lub paj cawm siav ntawm no, tiam sis twb yog plaub tug txwj laus no lawv muaj txuj ci siab heev, es cov tub sab ntawd thiaj li tuaj nyiag thiab nqa tsis tau lub paj cawm siav ntawm no mus xwb. Thaum uas Yim Laij hais li ntawd tag rau Nkauj Kab Cua, ces Nkauj Kab Cua thiaj li txawm hais ntxiv rov qab hais tias, Yim Laij, ua li cas koj yuav tsis ntseeg kuv siab li? Kuv yog ib tug poj niam nrog pej dig zoo li no xwb, kuv yuav ua li cas thiaj li yuav mus nqa tau lub paj cawm siav ntawm ko? Qhia me me rau kuv paub xwb tsis tau li los? Nyob rau tib lub sij hawm ntawd Yim Laij los nws kuj ntseeg Nkauj Kab Cua siab thiab. Yog li no Yim Laij thiaj li txawm qhia rau Nkauj Kab Cua hais tias, Yog hais tias koj xav paub tiag, kuv mam li qhia rau koj los yeej tau. Yim Laij txawm tuav kiag Nkauj Kab Cua sab tes, nkawd tawm plaws ntawm lub vaj paj ntawd nce hlo ib lub roob siab siab rau puag saum ub. Ntsia ntsoov mus rau puag tim qab ntug mas pom dheev ib co roob tsiab roob tsua mas siab li siab rau puag tid, muaj ib lub pob tsua mas siab ntua ntais. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm taw tes thiab qhia rau Nkauj Kab Cua hais tias, Lub paj cawm siav txuj ci qaum ntuj uas koj hais ntawm ko ces nyob rau lub roob tsua uas siab tshaj plaws puag tim ntag. Tib lub sij hawm ntawd xwb Nkauj Kab Cua mam li ua zoo ntsia tuaj mus no ua ciav, nyob kiag rau plaub sab ceg kaum ntawd yog plaub lub pob tsua uas siab heev li thiab. Txawm yog plaub tus txwj laug zaj ntag. Lawv tig lawv plaub lub taub hau mus rau plaub ceg kaum, ho tig lawv lub nraub qaum tuaj mus rau lub paj cawm siav hauv nruab nrab. Yog plaub lub taub hau zaj mas loj li loj, tsa ntshib tuaj ntsia rau plaub lub qab ntug xwb. Yog li nyob rau tib lub sij hawm thaum paub li no lawm, Nkauj Kab Cua nws txawm hais rau Yim Laij hais tias, Tos li tsis muaj leej twg uas muaj tsab peev xwm tuaj nqa tau lub paj cawm siav no los? Twb vim yog muaj plaub tug txwj laug zaj uas muaj txuj ci siab tag npaum li no zov lub paj ntawm no lawm ne. Thaum no Yim Laij txawm teb rov qab hais tias, Yog los mas, ua li koj pheej nug lub paj cawm siav ntawm ko ua luaj, puas yog hais tias koj xav tau lub paj cawm siav txuj ci ntawm no thiab? Thaum Yim Laij nug li ntawd mus rau Nkauj Kab Cua, ces Nkauj Kab Cua txawm co co taub hau thiab teb hais tias, Kuv tsis xav tau. Tsuas yog hais tias pheej hnov luag tej cav li ntawd es kuv thiaj li xav paub hais tias nws zoo li cas xwb. Mus wb kav tsij mus. Lub sij hawm ntawd Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd thiaj li mam sib tuav tes nqis puag saum lub roob siab siab saud rov qab los mus lawm. Hnub ntawd ces nkawd twb ua si ib hnub tsaus ntuj, ces nkawd mam li rov qab los mus rau puag tom vaj loog lawm xwb. Thaum los txog rau hauv vaj loog los nyias kuj muaj nyias chav, nkawd ua si ib hnub sab sab lawm ces nyias kuj tau rov qab mus so nyias lawm xwb. Nyob kiag rau tib hmo ntawd xwb ces Nkauj Kab Cua yeej tsis tos ntev li ntag. Nkauj Kab Cua thiaj li muab hauv kev thiab tuaj nyiag lub paj cawm siav ntawm no lawm. Thaum Nkauj Kab Cua tuaj ze zuj zus rau ntawm lub paj cawm siav ntawm no, Nkauj Kab Cua thiaj li txawm xav hais tias yuav ua li cas es Nkauj Kab Cua thiaj li mus nyiag tau lub paj cawm siav ntawm no yam ua ntsiag to. Thaum ntawd Nkauj Kab Cua thiaj li txia ntshis ua ib tauv huab dawb dawb ya ntswj pes lees mus rau puag tim lub paj cawm siav. Nkauj Kab Cua mus ncaj kiag ti kiag rau ntawm tus zaj liab. Thaum no ces cov zaj ntawm no twb paub hais tias muaj yeeb ncuab tuaj nyiag lub paj cawm siav ntawm no lawm. Thaum no tus zaj liab thiaj li txawm tshuab nws cov txuj ci hluav taws nrov voog tuaj rau Nkauj Kab Cua. Nkauj Kab Cua ntsia zoj tsis tau, Nkauj Kab Cua thiaj li lem fias mus rau puag pem tus zaj ntsuab. Txog ntua rau puag pem tus zaj ntsuab los tus zaj ntsuab tsuas hlo nws taub hau tshuab tib teb cov pav hluav taws ntsuab xwb xiab tuaj rau Nkauj Kab Cua thiab. Nkauj Kab Cua thiaj li mam tib zam dhau plaws ya lem fias txog ntua rau puag pem tus zaj dub. Pom tus zaj dub nyooj lawg tshuab tib teb ib co pa dub nciab tuaj rau Nkauj Kab Cua. Cov pa dub ntawm no yog ib co pa uas muaj hwj chim heev li, yog raug rau leej twg lawm ces tus ntawd yeej kub ua hluav tag. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li zam dhau plaws txog ntua rau puag pem tus zaj dawb. Tus zaj dawb thiaj li quaj ntaug tes ntaug taw tshuab tib teb ib co rig dej mas tsuas paub hais tias nrov zig ziag thiab muaj ceem heev li. Nkauj Kab Cua ntsia zoj tsis tau, Nkauj Kab Cua thiaj li ya lem fias thim loo rov qab. Nws thiaj li ya loo mus tsaws ntua rau puag saum ib lub roob tsuas uas siab tsawv thiab txia ntshis los yog Nkauj Kab Cua lub cev, nqa raws ib rab ntaj mas cig nplaim ntsuab xiab xwb. Thaum ntawd pom dheev plaub tug txwj laug zaj mas nyooj lawg tig lawv plaub lub taub hau qhov muag liab ploog ntsuab xiab sab puag tim cov pob tsuas tid tuaj ntsia rau Nkauj Kab Cua. Thaum Nkauj Kab Cua paub hais tias nws yuav nyiag kev mus tsis tau rau saum lub paj cawm siav lawm, Nkauj Kab Cua thiaj li yuav tau siv nws tej txuj ci khawv koob los nrog plaub tug txwj laus zaj ntawd no sib tawm tsam, thiab yuav txeeb kom tau lub paj cawm siav mus rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws no ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb plaub tug txwj laus zaj no txawm txia ntshis los yog plaub lub cev tib neeg ya loo tsaws ntua rau saum plaub lub hauv tsua, ib leeg tuav rawv ib tug pas. Thaum no tus txwj laus zaj ntsuab thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Kab Cua hais tias, Me ntxhais, koj yog leej twg, thiab yog vim li cas koj thiaj li xav tau lub paj cawm siav ntawm no? Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li txawm teb rau tus txwj laus ntawd hais tias, Cov txwj laus, kuv yog dab Ntxwg Nyoog ib leeg ntxhais ntxawm, yog tus ntxhais thib cuaj, lub npe hu ua Nkauj Kab Cua. Kuv tuaj ntawm no yog kuv xav tau lub paj cawm siav no mus pab rau kuv txiv xwb, vim kuv txiv yog ib tug txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog uas kav tswj nyob rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws, tiam sis kuv txiv yeej yug tsis muaj ib leeg tub li. Yog li no kuv txiv thiaj li xav tau lub paj cawm siav no kom kuv txiv tau tuav nws tus nom mus ib txhiab ib txhis thiab nyob ntev dhawv tsis txawj laus tsis txawj tuag. Es thov nej muab lub paj cawm siav ntawm ko rau kuv thiab. Thaum uas Nkauj Kab Cua hais tag li ntawd mus rau plaub tug txwj laus ntawd, ces plaub tug txwj laus zaj no thiaj li mam teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Me ntxhais, yeej tsis tau kiag li nawb. Lub paj cawm siav ntawm no yog ib lub paj uas muaj txuj ci siab heev li. Yog hais tias leej twg tau haus thiab tau noj lub paj cawm siav ntawm no tag lawm, tus tib neeg ntawd yuav yog tus tib neeg uas tsim kev kub ntxhov, thiab lub ntiaj teb ntawm no yuav nyob tsis tus tsis tham yeej. Yog li ntawd peb yuav tsis kam muab lub paj cawm siav no rau ib leej tug twg kiag li. Peb ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais yuav yog tib neeg qaum ntuj, neeg ntiaj teb los yog dab Ntxwg Nyoog, yeej txawj laus txawj tuag. Ntawm no yeej yog peb lub neej lawm. Koj tsis txhob nkim koj lub sij hawm yuav los nrog peb sib tawm tsam kiag li me ntxhais. Qhov zoo tshaj plaws koj cia li thim rov qab xwb. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm teb ntua rau plaub tug txwj laus no hais tias, Tsis tau. Yog hais tias kuv tuaj nqa tsis tau lub paj cawm siav, kuv yeej tsis mus qhov twg li. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Nkauj Kab Cua thiaj li nqa hlo nws rab ntaj nplaim ntsuab xiab tuaj nrog plaub tug txwj laus ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua lawm. Lawv thiaj li tau sib ntaus sib tua sib tawm tsam li ntawd los mus tau ib hmos kaj ntug. Thaum no ces twb ua rau Nkauj Kab Cua nws raug mob sab heev li lawm. Nkauj Kab Cua yeej tsis muaj peev xwm yuav tawm tsam yeej plaub tug txwj laus no kiag li. Nyob rau thaum tag kis sawv ntxov ntxov ntawd xwb ces Yim Laij txawm mus txog rau ntawm Nkauj Kab Cua chav. Ua li cas Nkauj Kab Cua ho tsis liaj qhov rooj li? Thaum no Yim Laij txawm qhib lub qhov rooj mus saib rau hauv nws chav, ua li cas twb tsis pom Nkauj Kab Cua lawm. Thaum no txawm ua rau Yim Laij poob siab nthav, tsis yog hais tias Nkauj Kab Cua nws mus nyiag lub paj cawm siav ntawd lawm pob. Tsis tau, kuv yuav tsum mus pab nws xwb. Yog tseem cia ntev tshaj no thiab ntshe nws yuav tsis tau lawm. Thaum Yim Laij xav tau kiag li no, ces Yim Laij thiaj li txawm tawm plaws khiav sas ntws mus lawm. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd tom kev sib ntaus sib tua ntawm lub tsua paj cawm siav txuj ci ntawm no, ces Nkauj Kab Cua thiaj li txawm ua kiag nws cov txuj ci tua teb ntsuab xiab tuaj mus rau plaub tus txwj laus ntawd. Thaum no plaub tus txwj laus ntawd thiaj li qw kiag ib leeg ib suab txheev zoj ua kiag tau lawv cov txuj ci, tib txhij tua tuaj rau Nkauj Kab Cua, cug nkaus Nkauj Kab Cua lub txuj ci tag nrov poog tam sim ntawd, ua nws ntob nkaus Nkauj Kab Cua hauv siab, xav ua rau Nkauj Kab Cua rab ntaj txuj ci pov rhees. Nkauj Kab Cua ya poob nrov poog rau sab tsua puag nraum ub no lawm. Thaum ntawd tus txwj laug uas yog tus zaj liab thiaj li ya loo tsaws ntua rau puag saum Nkauj Kab Cua qhov chaw nyob uas puag saum ib lub hauv tsua saud. Nws thiaj li txheev zoj tau kiag ib rab ntaj txuj ci mas liab ploog xwb nkaug tib teb tuaj rau Nkauj Kab Cua. Nkauj Kab Cua twb xav hais tias zaum no ces ntshe Nkauj Kab Cua kawg tuag lawm xwb xwb li no. Nws twb qi hlo nws lub qhov muag thiab tos tuag lawm xwb. Ua ciav thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm sim muaj kiag ib lub khaub lig cua dub ya ntswj lees los muab Nkauj Kab Cua qhwv kiag ya tawm plaws yaj ntshis ntawm qhov chaw ntawd mus, ua rau tus txwj laus zaj liab ntawd rab ntaj nkaug tib teb rau hauv av hauv ua nws tag nrov poog tam sim ntawd, xav ua rau tej txim zeb txim tsua tej av ntawd mas ya tsis nqus rau ob sab xwb. Thaum uas Nkauj Kab Cua nws twb ploj mus li ntawd lawm, Nkauj Kab Cua rab ntaj txuj ci thiaj li poob rau qhov chaw ntawd. Yog li no tus txwj laus zaj liab thiaj li khaws Nkauj Kab Cua rab ntaj txuj ci coj mus tshais thiab tso nrog lub paj cawm siav nyob rau puag saum hauv tsua lawm xwb. Nyob li ntawd plaub tug txwj laus ntawd nyias thiaj li rov qab los mus nyob nyias qhov chaw, thiab zov tiv thaiv lub paj cawm siav no, tsis pub kom leej twg tuaj nqa tau li lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Yim Laij tuaj pab tau Nkauj Kab Cuav thiab coj Nkauj Kab Cuav khiav tawm ntawm qhov chaw phom sij ntawd los mus lawm, Yim Laij txawm coj Nkauj Kab Cuav los txog ntua rau pem ntawm ib qhov chaw uas tiaj tsis tsawg. Nyob rau ob sab ntawd mas pom paj hmab paj ntoo tawg puv roob puv hav xwb. Ntawd muaj ib tug dej ntws ntshiab si los mus, ces nkawd txawm los mus nyob thiab mus so rau saum ib lub pob zeb tiaj tiaj. Nkauj Kab Cuav sab sab ces nws twb tsis nco qab li lawm. Thaum no Yim Laij txawm muab Nkauj Kab Cuav mus tso pw rau puag saum lub pob zeb tiaj tiaj saud. Yim Laij thau tau ib txoj phuam tshiab tshiab hauv nws plab tsho los mus ntub dej tag, ces Yim Laij mam li coj nws txoj phuam ntawd coj los mus so rau Nkauj Kab Cuav tej ntsej muag, so cov ntshav uas lo nws lub ntsej muag thiab lo nws tej tes tej taw ntawd tawm tag. Thaum no Yim Laij thiaj li mam txheev nws tej txuj ci khawv koob los mus kho rau Nkauj Kab Cuav lub cev tag thiab. Li tib pliag ntev loo thaj tsam 30 nas this ntawd xwb, ces Nkauj Kab Cuav mam li hnov thiab xeev rov qab los. Ua ciav Nkauj Kab Cuav ntsia, txawm hnov ib lub suab dej ntws nrov li laus li laus rau ntawm ib sab ho ntsia rau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo paj hmab paj ntoo tawg zoo zoo nkauj mus puv npo rau txhua qhov chaw. Nws mam li tig los mus ntsia kiag rau ntawm ib sab ua ciav txawm pom dheev Yim Laij twb zaum nyob rau ntawd lawm. Thaum no Yim Laij tseem tig mus ntsia rau sab puag tom tus dej lawm, ces Nkauj Kab Cuav thiaj li txawm cev nws sab tes mus tuav kiag Yim Laij. Thaum no Yim Laij thiaj li mam tig kiag los ntsia ua ciav Nkauj Kab Cuav nws twb xeev lawm. Thaum no ua rau Yim Laij zoo siab tshaj plaws li, ces Yim Laij txawm cev hlo nws ob sab tes los mus tuav kiag Nkauj Kab Cuav sab tes thiab hais rau Nkauj Kab Cuav hais tias, Nkauj Kab Cuav, koj twb hnov thiab xeev los lawm los? Koj puas paub hais tias kuv txhawj koj heev li? Nkauj Kab Cuav teb rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, kuv tseem tsis tau tuag puas yog? Yim Laij teb hais tias, Koj yeej tseem tsis tau tuag, Nkauj Kab Cuav, koj tsis txhob ntshai, kuv twb nyob ntawm no tiv thaiv koj lawm. Nkauj Kab Cuav yuav sawv los zaum, ces Yim Laij thiaj li txawm tsa Nkauj Kab Cuav sawv los nrog Yim Laij zaum ua ke rau ntawd. Thaum no Nkauj Kab Cuav thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, koj puas chim rau kuv thiab? Qhov uas kuv dag koj es kuv mus nqa lub paj cawm siav li no, txog thaum kawg kiag los kuv tseem raug mob, koj tsis yog tus pab cawm kuv thiab. Yim Laij txawm teb rau Nkauj Kab Cuav hais tias, Kuv tsis chim rau koj Nkauj Kab Cuav. Thawj thawj zaug uas kuv ntsib koj es koj nug kuv txog qhov teeb meem ntawm no xwb, ces kuv twb paub hais tias qhov koj tuaj rau hauv peb lub teb chaws tuaj rau peb qaum ntuj no, yog koj xav tuaj nqa kom tau lub paj cawm siav mus rau hauv nej lub teb chaws xwb. Thaum Yim Laij teb thiab hais li ntawd mus rau Nkauj Kab Cuav, ces Nkauj Kab Cuav thiaj li mam teb hais tias, Los, yog ua li cas koj txawm sis paub ua ntej lawm es koj ho tsis qhia rau kuv li? Tab sis txawm li cas los kuv yuav tsum mus nqa kom tau lub paj cawm siav ntawd mus pab rau kuv txiv xwb. Nkauj Kab Cuav tham tag nrho 100 yam tsav qhia rau tub Yim Laij tag nrho. Nkauj Kab Cuav hais rau Yim Laij ntxiv hais tias yog hais tias Nkauj Kab Cuav nqa tsis tau lub paj cawm siav ntawm no mus rau nws txiv, ces Nkauj Kab Cuav yeej tsis xum mus rau hauv lawv lub teb chaws li lawm. Nkauj Kab Cuav yuav xum mus tuag rau puag tim lub paj cawm siav tid xwb es ntshe yuav zoo dua. Thaum Nkauj Kab Cuav hais li ntawd mus rau Yim Laij, ces Yim Laij thiaj li txawm teb rau Nkauj Kab Cuav hais tias, Nkauj Kab Cuav, koj yeej tsis muaj hnub uas yuav mus nqa tau lub paj cawm siav kiag li. Txawm kuv kiag los ntshe kuv yeej tsis muaj tsab peev xwm uas yuav mus nqa tau, vim hais tias plaub tus txwj laus ntawd yog plaub tus txwj laus uas muaj txuj ci siab heev. Lawv cov txuj ci tsis yog txuj ci dog dig kiag li, tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau lawv. Yog ib leeg xwb tej zaum yuav muaj hauv kev thiab, tiam sis lawv plaub leeg diam, txoj hauv kev uas yuav mus nqa tau lub paj cawm siav ntawm no ces tsuas yog ib txoj kev tuag lawm xwb. Qhov zoo tshaj plaws kuv xav hais tias cia li puas chawj es koj tsis txhob mus lawm xwb ntshe yuav zoo dua. Koj mus ib leeg li no xwb koj yuav ntsib kev phom sij, koj puas paub li ntawd? Koj sim xav seb koj yim tus niam laus muaj txuj ci siab ua luaj, lawv twb tawm tsam tsis yeej plaub tug txwj laus ntawm no. Koj ib leeg xwb koj yeej tsis muaj hnub yuav tawm tsam yeej kiag li. Cia li tsum tsis txhob mus ntxiv lawm Nkauj Kab Cuav. Yim Laij nws paub tag txhua yam txhua tsav vim nws yog ib tug neeg uas nyiam tshawb fawb thiab nyiam nrhiav paub txog qhov uas tshiab tshiab tas li. Tej teeb meem uas tshwm sim ua ntu zus los mus no Yim Laij twb paub tag txhua yam txhua tsav li lawm. Tiam sis Yim Laij yeej paub zoo hais tias yeej tsis muaj leej twg uas yuav muaj tsab peev xwm yuav mus nqa tau lub paj cawm siav no tawm ntawm lub roob tsuas ntawd ib zaug kiag li. Thaum uas Nkauj Kab Cuav hnov dheev Yim Laij hais li ntawd tag nrho xwb ua rau nws poob siab nthav. Koj yog leej twg tiag ua li cas koj yuav txawj ntse thiab paub tag txhua yam txhua tsav li no? Koj yog ib tug neeg muaj txuj ci siab heev li Yim Laij. kuv thov koj pab kuv thiab thov koj nrog kuv mus nqa kom tau lub paj cawm siav mus rau kuv txiv. Kuv thov koj tiag tiag os Yim Laij. Thaum uas Nkauj Kab Cua hais li ntawd mus rau Yim Laij ces Yim Laij yeej tsis kam pab Nkauj Kab Cua li. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Tsis ua li cas Yim Laij, txawm koj tsis kam pab kuv los kuv yuav tsum mus nqa kom tau xwb. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li txawm sawv tsees yuav mus no, tiam sis Nkauj Kab Cua lub zog ntaug tag nrho, ces Nkauj Kab Cua txawm cia li rov qab zaum ntua. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm txais nkaus Nkauj Kab Cua los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Yim Laij txawm hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Nkauj Kab Cua, koj tsis txhob maj ua siab kub, kav tsij so kom koj tus mob zoo tus qab tso. Txawm li cas los koj yuav mus xwb no, tos kom koj tus mob zoo tso, wb mam li nrhiav lwm txoj hau kev, kuv mam li nrog koj mus nqa kom tau lub paj cawm siav ntawd rau koj. Thaum Nkauj Kab Cua hnov dheev Yim Laij hais li ntawd rau Nkauj Kab Cua mas ua rau nws zoo siab heev li. Qaws liaj Yim Laij khov khov rau hauv nws lub xub ntiag. Koj yeej hais tiag tiag li puas yog Yim Laij? Ntawm no tsis yog koj dag kuv xwb los? Yim Laij thiaj li txawm ncaws ncaws hauv thiab teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Kuv yeej tsis dag koj li los mas, koj twb yog tus neeg kuv hlub lawm, kuv yeej tsis muaj hnub yuav tso koj mus tuag ib leeg li os. Ua rau Nkauj Kab Cua zoo siab tshaj plaws li, yeej tsis xav tso Yim Ntuj kom plam ntawm nws lub xub ntiag. Yog li no lub sij hawm ntawd, ces Yim Laij thiaj li tau coj Nkauj Kab Cua mus kho rau puag tom vaj loog lawm. Tiam sis nkawd ob leeg yeej npog thiab tsis pub qhov teeb meem ntawm no rau leej twg paub li. Twb los kho Nkauj Kab Cua tus mob tau ib lub hlis txwm nkaus, thiaj li mam ua rau Nkauj Kab Cua tus mob zoo tus qab. Zaum no twb txog lub sij hawm uas Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd yuav mus nqa lub paj cawm siav lawm. Nyob los txog rau hnub ntawd ces txawm yog hnub uas txiv huab tais qaum ntuj yuav nqa cov dej tshuaj koob muaj tsuas mus ywg rau lub paj cawm siav thiab nqa mus rau plaub tus txwj laus ntawd haus, txhawm rau kom plaub tus txwj laus no tsis txhob txawj laus thiab tsis txhob txawj tuag. Lawv thiaj li tau zov lub paj cawm siav no mus ib txhis ib txhis, thiab thiaj li tsis muaj leej twg uas yuav tuaj nqa tau. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd, ces Yim Laij thiaj li txawm hais rau nws txiv uas yog txiv huab tais qaum ntuj hais tias, Txiv, koj laus lawm thiab, ces cia txoj hauj lwm no kuv mam li mus ua, es koj nyob so rau hauv tsev xwb, koj tsis txhob tawm mus rau sab nraud, tsam ib me ntsis ho raug huab cua thiab. Txiv huab tais qaum ntuj los nws kuj ntseeg siab rau nws tus me tub ntxawg uas yog Yim Laij. Yog li no txiv huab tais qaum ntuj thiaj li tso txoj hauj lwm ntawd rau Yim Laij ua nyob rau zaum no. Thaum uas Yim Laij tau nqa cov tshuaj koob muaj tsua no mus txog ntua rau puag tom lub roob tsua uas yog lub paj cawm siav no, plaub tus txwj laus ntawd ntsia ua li cas pom Yim Laij tuaj ib leeg xwb, ho tsis pom muaj ib tug tub rog nrog Yim Laij tuaj li thiab. Thaum no ces plaub tus txwj laus ntawd thiaj li txawm nug thiab hais rau Yim Laij hais tias, Me tub Yim Laij, yog ua li cas hnub no koj txiv ho tsis tuaj es ho cia koj tuaj ib leeg xwb, es yog koj muaj hauj lwm dab tsi tuaj rau ntawm no? Yim Laij thiaj li txawm teb rau plaub tus txwj laus zaj ntawd hais tias, Nyob zoo cov txwj laus, twb yog hais tias kuv txiv hauj lwm ntau nws tsis xyeej, yog li ntawd hnub no kuv txiv thiaj li tau tso cai kom kuv tuaj ntawm no xwb, ntawm no yog kuv txiv tej lus tso cai. Yog li Yim Laij thiaj li txawm muab daim ntawv tso cai cev mus rau plaub tus txwj laus ntawd saib tag nrho, thiaj li mam ua rau plaub tus txwj laus ntawd ntseeg siab. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm hliv tau ib leeg ib khob dej kuab muaj tsua cev mus rau plaub tus txwj laus ntawd haus. Thaum plaub tus txwj laus no yuav haus khob dej ntawd, lawv thiaj li txawm xav hais tias ua li cas yuav txawv ua luaj li no. Lawv kuj tsis tshua kam yuav haus pes tsawg thiab. Tab txawm li ntawd los lawv kuj ntseeg siab hais tias yog ib tug tub huab tais diam lawm, ces nyaj lawv yuav tsis raug dag thiab no. Lawv thiaj li txawm haus tag nrho plaub khob dej kuab muaj tsua ntawd, thiaj li ua rau plaub tus txwj laus no tsaug zog tag lawm. Thaum Nkauj Kab Cua pom hais tias plaub tus txwj laus no tsaug zog tag li ntawd lawm, ces Nkauj Kab Cua thiaj li ya loo sab puag tim no mus tsaws ntua rau puag tim Yim Laij ib sab. Nkawd ob leeg thiaj li ya txog ntua rau puag saum hauv tsua mas pom lub paj cawm siav mas cig ntsa vus xwb. Yog ib lub paj txuj ci uas muaj hwj chim tshaj plaws li, nkawd yeej txav mus tsis tau ti. Thaum ntawd nkawd thiaj li tau siv nkawd cov txuj ci los mus sib tim, thiaj li mam de tau lub paj cawm siav ntawm no. Nkawd ob leeg thiaj li ya tawm plaws khiav tawm ntawm thaj chaw ntawm no mus lawm. Nkawd thiaj li txawm ya los mus txog ntua rau puag tom lub tiaj zoov mas loj heev li. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, tam sim no twb nqa tau lub paj cawm siav lawm, ces kuv yuav maj nqa lub paj cawm siav no nqis nroog mus rau hauv peb lub teb chaws. Yog muaj caij muaj nyoog no kuv mam li rov qab tuaj ntsib koj dua. Yim Laij thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd koj cia li ceev ceev mus tam sim no. pom Nkauj Kab Cuas cia li txia ntshis ua ib tauv huab dawb ya ploj ntshis ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Thaum no Yim Laij thiaj li mam rov qab los mus rau puag tom vaj loog yam ntsiag twb to tsis ntaus dab tsi nrov. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb thaum plaub tug txwj laus no hnov thiab xeem rov qab los, lawv mam li tig ntsia rau puag saum hauv tsua no ua ciav twb tsis pom lub paj cawv siav lawm. Txawm ua rau plaub tug txwj laus no mas nyooj lawg ua rau av mas qawj pes qeeg xwb. Tsis tau lawm, yog zoo li no peb yuav tsum mus qhia rau txiv huab tais tso. Plaub tug txwj laus ntawd thiaj li ya loo los txog ntua rau puag tom vaj loog huab tais. Lawv thiaj li mam los qhia rau txiv huab tais qaum ntuj hais tias lub paj cawv siav ploj lawm, ua rau txiv huab tais qaum ntuj npau taws heev li. Yog vim li cas tiag es nej twb plaub leeg ntiav, tseem cia tuaj sab tuaj nqa tau lub paj cawv siav lawm thiab? Thaum no plaub tug txwj laus zaj ntawd thiaj li mam qhia rau txiv huab tais qaum ntuj hais tias lawv los yeej tsis paub hais tias xyov yog lawv ua li cas li lawm thiab ua li cas lawv cia li tsaug zog tag li lawm. Tub huab tais Yim Laij nws nqa cov tshuaj koob muaj tsua li ntawd tuaj rau lawv haus tag, ces txawm ua rau lawv plaub tug txwj laus ntawd tsaug tsaug zog, lawv thiaj li txawm tau looj hlias mus lawm. Thaum lawv nco thiab xeev hnov rov qab los xwb ces lub paj cawv siav twb ploj lawm. Mas yuav tsum yog Yim Laij mus koom tes nrog rau luag lwm tus sab nraud tuaj nyiag lub paj cawv siav ntawm no mus lawm xwb ntag. Thaum no txiv huab tais qaum ntuj thiaj li paub kiag hais tias ntawm no ces yog Yim Laij lub tswv yim xwb, lub paj cawv siav ploj los vim yog Yim Laij xwb. Ua rau txiv huab tais qaum ntuj npau taws heev li. Yog li no txiv huab tais qaum ntuj thiaj li tau tso tub mab tub qhe mus coj Yim Laij los txog, muab Yim Laij txhos caug rau ntawm hauv ntej. Txiv huab tais qaum ntuj mus txog ntua rau ntawm Yim Laij, nws thiaj li xa ib ncuav pias rau Yim Laij sab plhu ua nws fee hlo rau sab tod. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li hais rau Yim Laij hais tias, cov teeb meem tshwm sim ntawm no yog koj ua tus tsim xwb puas yog? Yim Laij thiaj li mam teb rau txiv huab tais qaum ntuj hais tias, thov txim os txiv, vim hais tias kuv hlub Nkauj Kab Cua heev li. Yog kuv tsis pab nws, ces ntshe nws yeej kawg tuag xwb. Kuv tau ua txhaum rau txoj cai qaum ntuj lawm, thov koj tsau lub txim rau kuv tau txiv. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li hais rau Yim Laij hais tias, me tub, koj puas paub hais tias koj yog ib tug neeg uas kuv cia siab thiab kuv ntseeg siab tshaj plaws? Kuv thiaj li cia kuv tej hauj lwm ntawm no rau koj ua. Yog ua li cas koj thiaj li ua rau kuv tag kev cia siab ua luaj li no? Koj puas paub hais tias huab tais dab Ntxwg Nyoog yog thaum nws tau lub paj cawv siav ntawm no lawm, nws ho yuav ua dab tsi tuaj thiab no? Txawm hais tias kuv yog txiv huab tais kiag los ntshe kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav tiv thaiv yeej kiag li thiab. Ntshe thaum kawg peb tseem yuav ntsib kev kub ntxhov thiab me tub. Yog ua li cas koj ua dab tsi koj yuav tsis xav tom ntej tom qab li? Thaum ntawd ua rau txiv huab tais chim siab heev li, ces txiv huab tais thiaj li tau txib kom tub rog cia li coj Yim Laij mus teem txim tam sim ntawd no. Ces cov tub rog thiaj li tau coj Yim Laij mus teem txim lawm. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais qaum ntuj lawv thiaj li tau sib sab laj. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li tau tso nws plaub leej tub hlob nqis mus rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws, thiab yuav mus txeeb nqa kom tau lub paj cawv siav rov qab los rau qaum ntuj no. Txiv huab tais qaum ntuj plaub tus tub hlob ntawm no muaj lub npe xws li yog Feej Koob yog tus tub hlob, thiab Xob Lais, Tswb Looj thiab Nuj Qias. Yog li lawv plaub kwv tij no thiaj li tau npaj lawv tus kheej nqa kiag ib leeg ib rab ntaj txuj ci, thiaj li nqis ntsoov lawv Nkauj Kab Cua qab mus rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws lawm. Thaum uas Nkauj Kab Cua nqa tau lub paj cawv siav txuj ci los rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog lawm, mas ua rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog zoo siab tshaj plaws li. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li qhuas nws tus me ntxhais nkauj ntxawm uas yog Nkauj Kab Cua hais tias nws thiaj li yuav yog ib tug neeg uas muaj txuj ci siab thiab tswv yim laj lim zoo, yog ib tug ntxhais muaj peev xwm heev li, tsis muaj leej twg yuav ua tau txoj hauj lwm uas loj li no. Lub sij hawm ntawd txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm zaum rau puag saum nws lub rooj, thiab tab tom yuav muab lub paj ntawd swm nqos mus rau hauv nws lub nrog cev. Pom txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog nws txheev nws cov txuj ci khawv koob muab nws ob sab tes rau ob sab, ho lub paj cawv siav ces nyob rau hauv nruab nrab, yeej ya rau puag saum cov huab cua li no yeej tsis poob rau hauv av li ntag. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog maj mam nqus lub paj cawv siav no txoj sia mus rau hauv nws lub nrog cev. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb pom ib tug niam ntaj ya ntsuab xiab puag tod teb tuaj rau huab tais dab Ntxwg Nyoog. Thaum huab tais dab Ntxwg Nyoog pom dheev li ntawd, ces huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li ua kiag nws cov txuj ci mus thaiv nrov nrheeb tawg txim liab vog tam sim ntawd. Tos nco tib lub sij hawm ntawd xwb, ces lawv plaub kwv tij twb tuaj tshwm plaws rau ntawd lawm ntag. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li tsum kiag tuav kiag lub paj cawv siav ntawd rau ntawm nws sab tes, Txiv huab tais thiaj li txawm hais kiag hais tias, Nej cov ntawm nej yog leej twg, ua li cas nej ho tuaj tsim teeb meem txog rau hauv kuv vaj kuv tsev no thiab? Feej Koob thiaj li teb ntua hais tias, Txiv huab tais dab ntxwg nyoog, peb tuaj ntawm no, peb tsis xav tuaj ua kub ua tsiv, tsis xav tuaj nrog koj sib ntaus sib tua ua kev tsov kev rog. Tiam sis peb tuaj ntawm no, yog peb yuav tuaj nqa lub paj cawm siav ntawm ko rov qab mus rau peb qaum ntuj xwb. Yog koj xav tau nyiaj tau kub ntau npaum li cas, peb tuaj yeem yuav muab rau koj, es thov koj muab lub paj cawm siav ntawm ko rov qab rau peb. Thaum no huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm luag luag tag, ces nws thiaj li txawm teb rau Feej Koob lawv plaub kwv tij ntawd hais tias, Ob, qhov tseeb tiag, nej ces txawm yog huab tais qaum ntuj plaub leej tub los sis? Nyiaj kub ces kuv muaj luam taws ntog thiab nws yeej tsis tseem ceeb rau kuv dab tsi hlo. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog kuv txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis ib txhis tsis txawj laus thiab tsis txawj tuag. Hnub no kuv twb tau lub paj cawm siav los tua rau ntawm kuv sab tes lawm, kuv yeej tsis kam muab rov qab rau nej kiag li. Yog hais tias nej leej twg xav tau, yeej meem los nqa ntag. Tib lub sij hawm ntawd xwb Feej Koob thiaj li txawm teb ntua hais tias, Txiv huab tais, yog hais tias peb hais zoo koj tsis yuav, koj tsis txhob tu siab rau peb ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Feej Koob lawv thiaj li thau ntaj zom pes zaws los tuav rau ntawm tes. Thaum no txiv huab tais dab ntxwg nyoog Yim Leej Ntxhais thiaj li nqa loo ntaj ya loo los thaiv nkaus txiv huab tais dab ntxwg nyoog lawm thiab. Feej Koob lawv plaub kwv tij thiaj li ya loo tuaj nrog txiv huab tais dab ntxwg nyoog Yim Leej Ntxhais ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Nyob rau tib lub sij hawm thaum uas txiv huab tais dab ntxwg nyoog Yim Leej Ntxhais no los mus tiv thaiv nws lawm, ces txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li mam rov qab zaum ntua thiab txhev nws tej txuj ci khawv koob rov qab nqus lub paj ntawd nqos mus rau hauv nws lub nrog cev. Thaum uas Feej Koob pom dheev li ntawd xwb tsis tau lawm, Feej Koob thiaj li siv nws lub txuj ci ntua tib teg ua rau ob tug niam laus hlob pov rhees. Feej Koob thiaj li ya loo sab puag tod rho nws rab ntaj txiav tib teg thiab ya tuaj ti nkaus rau ntawm txiv huab tais dab ntxwg nyoog. Thaum no Nkauj Kab Cua ntsia zoj tsis tau, Nkauj Kab Cua thiaj li thau hlo nws rab ntaj mus cuag thiab thaiv nkaus nrov nrhib nrheeb ua nws txim tawg liab pes vog. Nkawd sib ntaus ob peb teg, Nkauj Kab Cua thiaj li ncaws tib teg ntov nkaus rau Feej Koob hauv siab, ua rau Feej Koob ya loo txawb ntua nrov pauj rau puag tod xwb. Thaum no Feej Koob thiaj li fiav nws rab ntaj puag tod tuaj nrov poog ua rau Nkauj Kab Cua pov rhees nrov lawm rau puag tod ntua ntshav qhi. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, ces txiv huab tais dab ntxwg nyoog twb nqos tag nrho lub paj cawm siav mus rau hauv nws lub nrog cev lawm. Pom txiv huab tais dab ntxwg nyoog lub cev cig ntsa vus tawg nrov poog tam sim ntawd, cov txuj ci mas muaj ceem tsis muaj ceem, ua rau lawv sawv daws ces pov rhawv rhees ya rau qhov ub qhov no. Cov txuj ci ntawd rov qab los zwm tag nrho xaus kiag rau hauv txiv huab tais dab ntxwg nyoog lub nrog cev. Tib lub sij hawm ntawd xwb txiv huab tais dab ntxwg nyoog cia li yaj ntshis ploj ntais ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Hnov nws lub suab luag nrov nrov xam rau qhov twg los yeej tsis pom li. Tib pliag zoj ntawd pom ib co pa dub nciab los mus xaus kiag tsaws kiag rau ntawm hauv ntej tshwm plaws los yog txiv huab tais dab ntxwg nyoog. Nws lub cev mas ncho pa lug xwb muaj hwj chim heev li lawm. Thaum no txiv huab tais dab ntxwg nyoog Yim Leej Ntxhais thiaj li txav zog nyob kiag rau puag tom qub qab. Muaj ib tug niam laus thiaj li txawm mus tsa kiag Nkauj Kab Cua thiab hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Niam hluas, koj puas ua li cas? Sawv los. Muab Nkauj Kab Cua tsa tau sawv los, Nkauj Kab Cua thiaj li teb hais tias, Kuv tsis ua li cas niam laus. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Feej Koob lawv plaub kwv tij thiaj li tib plhaw ya lua los mus tsaws ntua ua ke. Feej Koob thiaj li txawm hais kiag rau nws peb tus kwv yau hais tias, Tsis tau lawm. Tam sim no txiv huab tais dab ntxwg nyoog twb nqos tag lub paj cawm siav mus rau hauv nws lub nrog cev lawm, peb yuav tsum tau ceev faj kom zoo. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb lawv plaub kwv tij thiaj li txheev zoj khawv koob tua tib teg lawv cov txuj ci tuaj rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog. Ua li cas nrov poog xwb yeej tsis ua li cas hlo li. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txheev zoj khawv koob tua tib teg nws cov txuj ci mus rau plaub kwv tij ntawd, ua rau Feej Koob lawv plaub kwv tij pov rhees nrov lawm rau puag tod ntua ntshav qhi yeej sawv tsis tau li lawm. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm luag luag thiab hais rau lawv plaub kwv tij hais tias, Tam sim no kuv yog tus muaj hwj chim tshaj plaws, thiab tsis muaj leej twg yuav tuaj ua tau li cas rau kuv lawm. Lawv plaub kwv tij thiaj li txawm sawv nkag nkag los mus nyob ua ke. Feej Koob ntsia zoj tsis tau lawm, Feej Koob thiaj li txawm hais rau nws peb tug kwv hais tias, Peb yuav tawm tsam tsis yeej txiv huab tais dab ntxwg nyoog lawm, peb cia li khiav tam sim no xwb. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li tua nws ib lub txuj ci ya dub nciab puag tod nrov poog rau ntawm lawv. Lawv sawv daws thiaj li tib plhaw yaj ntshis lub sij hawm ntawd ua nws ploj ntais mus lawm thiab. Tom qab lub sij hawm dhau thaum Nkauj Kab Cua paub hais tias Yim Laij raug ntes coj mus kaw lawm, ua rau Nkauj Kab Cua lub siab yeej nyob tsis tswm li, thiab txhawj xeeb txog Yim Laij kawg nkaus. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li tau rov qab tuaj rau ntuj ceeb tsheej, thiab yuav tuaj pab yuav tuaj tso kom tau Yim Laij no ntag. Thaum Nkauj Kab Cua tuaj txog rau ntuj ceeb tsheej, ces nws yeej tsis pom qab xyov yuav mus nrhiav Yim Laij nyob rau qhov twg kiag li. Nkauj Kab Cua thiaj li ua zoo soj thiab xwb paub qhov tseeb hais tias lawv lub nkuaj kaw neeg yog nyob rau qhov twg lawm. Lawv muab Yim Laij coj mus kaw rau puag tim ib lub qab tsua uas loj thiab dav heev li. Nyob rau hauv lub qab tsua no mas muaj tib co neeg txawj txawj txuj, zov thiab saib xyuas zoo heev li, tsis muaj lwm txoj hau kev uas yuav nkag tau mus rau hauv lawm. Yog li no, Nkauj Kab Cua thiaj li thau hlo nws rab ntaj ya los mus nrog cov tub rog ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Tiam sis txog thaum kawg kiag plaub tug txwj laus zaj kuj tau tawm tuaj nrog Nkauj Kab Cua sib tawm tsam dua thiab. Yog li no Nkauj Kab Cua thiaj li tau swb rau plaub tug txwj laus zaj ntawd. Nyob rau hauv lub qhov tsua, lub nkuaj kaw neeg, Yim Laij mloog zoj zoo li nyob rau sab nraud muaj kev sib ntaus sib tua. Ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb txawm sis pom dheev ib co tub rog, lawv twb cab thiab coj Nkauj Kab Cua nkag los txog rau hauv chav lawm thiab. Thaum Yim Laij pom dheev Nkauj Kab Cua li ntawd xwb mas mob nws lub siab tshaj plaws li. Yim Laij thiaj li txawm hu ib suab hais tias, Nkauj Kab Cua, yog koj tiag los sav? Nkauj Kab Cua ntshav ncauj ntshav ntswg tsis sua tig pom dheev Yim Laij. Thaum los ti nkaus txog ntua rau ntawm Yim Laij lub nkuaj ntawd, ces Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd thiaj li sib cev tes tuaj sib tua tau kiag, thiaj li txawm ua rau cov tub rog ntse dheev. Thaum no Yim Laij nyob rau sab hauv, ho Nkauj Kab Cua nyob rau sab nraum no, nkawd ob leeg ces sib qawg quaj. Yim Laij thiaj li hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Nkauj Kab Cua, koj yuav tuaj ua dab tsi? Koj puas paub hais tias tej thaj chaw ntawm no muaj kev phom sij npaum li cas? Nkauj Kab Cua teb rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, twb yog txhawm rau koj xwb es kuv thiaj li tuaj. Koj puas paub hais tias kuv txhawj koj thiab mob kuv lub siab npaum li cas thaum kuv hnov thiab paub hais tias koj raug txiv huab tais lawv txhom los mus kaw zoo li no lawm? Kuv yeej tsis cia tus neeg kuv hlub raug kaw zoo li no kiag li. Kuv yuav tsum pab kom tau koj xwb. Thaum no Yim Laij txawm teb rov qab mus rau Nkauj Kab Cua hais tias, Nkauj Kab Cua, koj yuav tsum txhawj koj tus kheej ua ntej tso, kuv yeej tsis ua li cas. Kuv txiv huab tais yeej tsis lam yuav tua kuv ib zaug li, tiam sis koj puas paub hais tias lub sij hawm no koj zoo li no lawm, es kuv yuav ua li cas pab tau koj no? Thaum no nkawd ob leeg txawm quaj quaj ces cov tub rog txawm rub rhe ua rau nkawd ob sab tes plam plhuav. Cov tub rog thiaj li tau coj Nkauj Kab Cua mus kaw rau ib hoob deb tsawv rau puag tom ntej lawm. Nkawd ob leeg sib ntsia tsis pom tiam sis hais lus yeej tseem hnov. Nkauj Kab Cua thiaj li hais rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, txawm hais tias kuv yuav tsis pom koj los tsuas yog kuv tau hnov koj lub suab hais lus li no xwb ces twb ua rau kuv kaj siab tshaj lawm. Koj puas paub hais tias txij li hnub uas kuv tau pom koj los ntawd ua rau kuv hlub thiab nyiam koj tag kuv lub siab nrho. Koj yog tus pab kuv tag nrho txhua yam txhua tsav, kuv lub siab tsis kheev li thaum pom koj zoo li no. Ciaj los kuv yuav nrog koj ciaj rau hauv no, tuag los wb ob leeg tuag ntshe yuav zoo dua. Thaum Nkauj Kab Cua hais li ntawd mus rau Yim Laij, Yim Laij thiaj li mam teb hais tias, Nkauj Kab Cua, txij li thaum kuv tau paub koj los kuv paub hais tias txoj kev sib hlub zoo npaum li cas. Txoj kev sib hlub xwb tuaj yeem ua rau tej neeg hloov pauv tag, thiab yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau txoj kev sib hlub. Txhawm rau tus neeg yus hlub lawm, txawm yus yuav tuag los yus yeej ua tau. Yus tuaj yeem muab yus txoj sia mus hloov pauv yam uas nws ntshaw ntawd pub rau nws. Nkawd ob leeg ces tsuas yog hais tias tuaj deb deb thiab hnov lub suab li no xwb. Tab txawm li ntawd los nkawd twb zoo siab tshaj plaws lawm. Ua ib tug hnov ib tug lub suab li no ces twb ua rau nkawd ob leeg sov siab lawm. Nyob rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws hnub ntawd ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog txawm hu nws cuaj leej ntxhais los ntsib no, ua ciav ho tsis pom tus ntxhais thib cuaj uas yog Nkauj Kab Cua lawm. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm nug rau nws yim leej ntxhais hlob ntawd hais tias, ua li Nkauj Kab Cua mus rau qhov twg lawm, lawv puas paub thiab no? Cov viv ncaus ntawd yeej tsis paub kiag li, tsuas yog tshuav tib tug viv ncaus hlob kiag lawv sawv daws ntawd nws thiaj li paub xwb. Ces nws thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Txiv, twb yog hais tias Nkauj Kab Cua nws rov qab mus rau ntuj ceeb tsheej lawm. Thaum no txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog poob siab nthav, yog vim li cas nws thiaj li rov qab mus rau qaum ntuj, es txoj hauj lwm kuv cia nws mus ua no twb tiav lawm ne? Nws mus ib leeg li no ces yog nws mus nrhiav txoj kev tuag nkaus xwb. Thaum no txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm nug rov qab rau nws tus me ntxhais hlob hais tias, Me ntxhais, koj sim piav kom meej meej kom tseeb tseeb rau kuv ua txiv mloog soj, yog vim li cas tiag es nws thiaj li rov qab mus rau qaum ntuj? Thaum no Nkauj Kab Cua tus niam laus hlob ntawd thiaj li mam teb thiab qhia rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hais tias, Txiv, thov txim, qhov uas kuv tsis tau qhia rau koj twb yog hais tias lub sij hawm thaum koj tau tso niam hluas Nkauj Kab Cua mus rau qaum ntuj, niam hluas Nkauj Kab Cua tau mus ntsib ib tug tub qaum ntuj, nkawd sib hlub heev li. twb vim yog muaj tus tub qaum ntuj ntawd pab Nkauj Kab Cua, es niam hluas Nkauj Kab Cua thiaj li nqa tau lub paj cawm siav txuj ci ntawd los rau koj. Thaum lawv paub hais tias lub paj cawm siav txuj ci ntawd raug nyiag yog tim nws, txiv huab tais ntuj ceeb tsheej lawv thiaj li tau txhom tus tub qaum ntuj ntawd coj mus kaw lawm. Thaum uas Nkauj Kab Cua nws paub thiab nws hnov xov txog li no ua rau nws mob siab heev, ces nws thiaj li tau caum qab mus cawm tus tub qaum ntuj no nyob rau puag saum ntuj ceeb tsheej lawm. Tiam sis mas nws twb mus tau ntau hnub heev li lawm tsis pom nws rov qab los, ntshe yog nws ntsib teeb meem lawm txiv. Koj ib leeg xwb thiaj li yuav mus pab tau, thov koj mus pab niam hluas Nkauj Kab Cua thiab. Thaum txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hnov dheev li no xwb ua rau nws lub siab kub lug. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li sawv tsees ntawm lub rooj ya tawm plaws yaj ntshis mus lawm. Yog li lub sij hawm thaum txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog caum qab tuaj rau qaum ntuj, nws thiaj li txawm tuaj soj pom nyob rau puag tim qhov tsua mas pom cov tub rog coob heev li. Nyob kiag rau tib lub sij hawm ntawd xwb, txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog yeej paub lawm hais tias nyob rau puag tim lub qhov tsua tid mas yuav tsum yog lub nkuaj kawg neeg nyob rau saum ntuj ceeb tsheej no lawm ntag. Yog li no, txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog yeej tsis ntshai txog dab tsi, nws thiaj li txawm ya mus tsaws ntua rau puag tom tiaj nkag hnav mus rau puag tim lub qhov tsua. Thaum cov tub rog pom dheev li ntawd ces lawv sawv daws thiaj li txawm los vij vog txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog tag nrho. Pom txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog txheev zoj nws zaj khawv koob ua tau kiag ib lub txuj ci, nthuav hlo daj xwb tawg nrov pij poog, ua rau cov tub rog mas pov rhawv rheev tuag tag nrho lawm. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm los ti nkaus txog ntua rau ntawm lub qhov tsua uas yog lub rooj qho yuav nkag mus rau hauv. Muaj plaub leej tub rog rho hlo lawv plaub rab ntaj khiav sa ntws tawm hauv tuaj. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li ua loo nws ob lub txuj ci tua tib teg tawg nrov poog tam sim ntawd, ua rau plaub tus tub rog ntawd pov rheev tuag kiag tam sim ntawd lawm thiab. Thaum no cov tub rog tuag tag lawm ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm nkag plaws mus txog ntua rau hauv, mus pom dheev nws tus me ntxhais Nkauj Kab Cua mas raug lawv muab ntaus sab li sab xwb ib ce ntuag tag, ho ntshav ncauj ntshav ntswg ces tsis sua. Thaum no txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog mob siab heev. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txheev zoj nws ib zaj khawv koob tua tib teg nws lub txuj ci ua rau lub qhov rooj tawg mos nyoos, mus qawm liag puag kiag nws tus me ntxhais. Thaum no Nkauj Kab Cua ces txhos caug kiag rau hauv av lawm xwb sab dhau li lawm. Nkawd tab tom yuav tawm mus tiam sis Nkauj Kab Cua hais rau nws txiv hais tias, Txiv, tos tso, tseem tshuav Yim Laij nyob rau chav tom ntej tod thiab, wb mus tso kom tau Yim Laij tso. Nkawd ob leeg thiaj li txawm ua tiag los ti nkaus rau ntawm lub nkoj uas muab Yim Laij mus kaw rau hauv. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txheev zoj nws ib zaj txuj ci tua teb ua rau lub qhov rooj ntawd tawg ntsoog ntxawg thiab. Nkauj Kab Cua thiaj li sawv tsees khiav sa las mus qawm liag Yim Laij, nkawd ob leeg sib puag ruaj ruaj khov kho. Thaum pom tus neeg yus hlub lawm ces yeej ua tiag sawv khiav mus puag kom tau nws li. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm hais kiag rau Yim Laij thiab Nkauj Kab Cua nkawd hais tias, Tsuag tsuag me ntxhais, tsam ib ntsis tsis ncav lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb lawv peb leeg thiaj li txawm tawm plaws hauv lub qhov tsua ntawd los mus txog ntua rau sab puag nraum no. Pom tub rog ces tuaj coob li coob xwb tuaj vij vog tag nrho lawm. Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd thiaj li txawm ntse dheev. Thaum no txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm txav zog mus kiag rau puag tom nkawd hauv ntej, ua kiag nws cov txuj ci tua tib teg tawg nrov pij poog, ua rau cov tub rog ces pov rhawv rheev tuag tag nrho. Lawv thiaj li khiav sa ntws tawm plaws txoj ncauj ke ntawd mus rau sab puag tim ub lawm. Tib lub sij hawm thaum uas lawv mus dhau plaws rau sab puag tid xwb ua ciav nyob kiag rau puag tom lawv hauv ntej, txawm hnov tawg nrov poog ua nws ncho pa lug tam sim ntawd ua rau lawv peb leeg ntse dheev tshwm plaws puag tom lawv hauv ntej yog txiv huab tais ntuj ceeb tsheej lawv xwb. Nyob rau ntawm txiv huab tais ntuj ceeb tsheej nws sab xis ces yog nws plaub leej tub, ho nyob rau ntawm nws sab laug ces yog nws plaub tug txwj laug txuj ci tshaj lij uas yog plaub tug txwj laug zaj ntag ib leeg nqa rawv ib tug pas. Thaum no txiv huab tais ntuj ceeb tsheej uas yog txiv huab tais qaum ntuj thiaj li txawm hais kiag rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hais tias, Yawg Ntxwg Nyoog, hnub no koj muaj peev xwm kawg nkaus li, koj tseem tuaj tsuj txog rau kuv qaum ntuj no lawm thiab. Koj tsis txhob xav hais tias koj yuav khiav dim kiag li nawb. Txhua yam teeb meem uas tshwm sim no twb yog koj lub tswv yim nkaus xwb, thiaj li muaj teeb meem los txog rau niaj hnub nim no. Lub sij hawm ntawd txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm luag nrov nrov. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm teb ntua mus rau txiv huab tais qaum ntuj hais tias, Nej cov ntawm nej xwb tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm ua tau li cas rau kuv. Tam sim no tsis hais yuav yog qaum ntuj, dab Ntxwg Nyoog los yog ntiaj teb, kuv tus ntawm no yog tus kav tag nrho lawm, kuv yog tus tshaj lij tshaj plaws. Tib lub sij hawm ntawd yeej tsis hais dab tsi ntau kiag li. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm ua kiag nws cov txuj ci tua tib teg nrov pig poog ua rau ib cheeb tsam ntawd mas tsuas paub hais tias ncho pav oov niab xwb. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm hais kiag rau nws tus me ntxhais Nkauj Kab Cua nkawd hais tias, Tsuag tsuag me ntxhais Nkauj Kab Cua, koj cia li coj me tub Yim Laij neb tawm qhov chaw no mus kom sawv daws saib tau, ntawm no cia txiv mam li saib xyuas xwb. Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd cia li muab hauv kev khiav tawm plaws ya ploj ntais ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Tib lub sij hawm thaum cov pa ncho ntawd dua tag nrho xwb, lawv ntsia ces twb tsis pom Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd nyob rau qhov twg, vim nkawd twb khiav mus dhau lawm. Thaum no plaub tug txwj laus zaj thiaj li txawm thooj txhij plhaw tib teg ya loo tuaj sawv kiag nyob rau plaub sab, ua kiag lawv cov txuj ci tuav tib teg tuaj rau huab tais dab ntxwg nyoog. Thaum ntawd huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm ua kiag nws ib lub txuj ci nyob rau hauv nruab nrab cuag nkaus, nws lub txuj ci mas kheej loo toov npaum nkaus li ib npua dej xwb. Ho txiv huab tais dab ntxwg nyoog ces nyob rau sab hauv, sab nraum no mas yog txuj ci los mus thaiv rau plaub tug txwj laus ntawd cov txuj ci xwb. Tsuas pom plaub tug txwj laus ntawd cov txuj ci, muaj ib co txuj ci dawb, ib co txuj ci dub, ib co txuj ci liab thiab ib co txuj ci ntsuab, tuaj tim nrog rau ib co txuj ci daj uas nyob rau hauv nruab nrab, uas yog txiv huab tais dab ntxwg nyoog cov txuj ci ntag. Yog li thaum ntawd lawv sib tim txuj ci nrov pig pig poog poog li no, mas ua rau ib cheeb tsam av ntawd mas tsuas pom tias nrov nreeg dawg xwb. Thaum zoo li no lawm, txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm ua kiag tau ib lub txuj ci tua tib teg ua nws tag nrov poog tam sim ntawd, pom dheev ua tau plaub lub ntsis ntaj ya loo tuaj rau plaub tug txwj laus ntawd. Thaum lawv pom dheev li ntawd xwb ces lawv thiaj li tib plhaw kis lua zam rov qab, thiab muab lawv tus qws txuj ci los mus cuag thiab thaiv nkaus nrov nrheeb tam sim ntawd. Tawg nrov poog ua rau plaub tug txwj laus ntawd ya los mus txawb nkaus rau plaub ceg kaum. Plaub tug txwj laus ntawm no twb koom tua nrog txiv huab tais dab ntxwg nyoog los ntes loo, twb ua rau plaub tug txwj laug no twb sab tag ntua ntshav qhi lawm xwb. Thaum no plaub tug txwj laus no ntsia zoj yuav tsis tau lawm, lawv plaub leeg thiaj li txawm ya tuaj kiag rau plaub ceg kaum. Ib leeg nyooj lawj ib suab tag nrho xwb, txias ntshis los yog plaub tug zaj mas loj tsis loj siab li siab, nqov nyooj lawj tuaj rau puag saum ntuj xwb. Thaum ntawd plaub tug txwj laus zaj ntawm no thiaj li txawm tshuab kiag lawv cov pa hluav taws txuj ci tuaj rau yawg dab ntxwg nyoog. Thaum huab tais dab ntxwg nyoog pom dheev li ntawd ces nws thiaj li txawm tib plhaw ua rau av mas qawj qeeg ya loo rau puag saum nruab ntug. Cov txuj ci ya tuaj nrov pig poog rau hauv nruab nrab xav ua rau av mas tawg tsis nqug xwb. Thaum txiv huab tais dab ntxwg nyoog ya tawm plaws rau sab puag saud, nws thiaj li txawm ua tau kiag ib lub txuj ci tua tib teg thiab nias kiag plaub lub taub hau zaj ntawd mus rau hauv av, ua rau plaub tug txwj laus zaj no mas yeej tsa tsis tau lawv lub taub hau li lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li ua hlo nws ib lub txuj ci khawv koob, pom lub txuj ci ntawd ntsuab xiab ntswj pes lees nyob kiag rau ntawm nws sab tes laug, tua tib teg nias kiag sab puag saum no tuaj ntxiv thiab ua nws tawg nrov poog tam sim ntawd. Cov txuj ci thiaj li muab plaub lub taub hau zaj ntawd laub ua nws ploj ntais rau hauv av, xa ua rau av mas tawg cuag tsi xwb, pom lawv cov ko tw ces tshwm tuaj rau saum no, tiam sis taub hau ploj tag mus rau hauv. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txiv huab tais qaum ntuj ntsia zoj yuav tsis tau lawm. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li thau hlo nws rab ntaj txuj ci uas yog rab ntaj huab tais, tsuav tib teg tuaj rau huab tais dab ntxwg nyoog. Huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li tib sam dhau plaws ya kiag rau puag tim nruab ntug. Thaum ntawd txiv huab tais qaum ntuj thiaj li ya lawv liag qab. Txiv huab tais qaum ntuj thiab txiv huab tais dab ntxwg nyoog nkawd thiaj li tau sib tawm tsam sib ntaus sib tua ob peb teg muaj ceem li muaj ceem, xa ua rau xob mas laim pes tsias xwb. Nyob rau ntuj ceeb tsheej ces yog tab tom ua tsov ua rog, ho nyob rau hauv ntiaj teb ces zoo yam li lub ntuj tab tom yuav los nag. Xob mas nim laim pes tsias ho nrov ntig ntig ntwg ntwg rau qhov ub qhov no, thoob plaws rau qhov txhia chaw. Tib neeg mas ntshai li ntshai xwb, nkag los mus nkaum rau hauv tsev, mus vov pam pw twj ywm rau puag tom txaj xwb tsis kam yuav tawm tuaj mus rau sab nraum zoov li lawm. Tiam sis nyob rau ntuj ceeb tsheej ces txiv huab tais qaum ntuj tseem tab tom tawm tsam nrog nws tus yeeb ncuab. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb txiv huab tais qaum ntuj thiaj li txawm ua tau kiag nws ib lub txuj ci tshuab kiag rau nws rab ntaj. Pom rab ntaj txuj ci qaum ntuj cig nplaim ntsuab xiab nrov voog tam sim ntawd. Thaum txiv huab tais dab ntxwg nyoog pom dheev li ntawd ces txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm ua kiag nws ib lub txuj ci kheej loo toos tos lawm thiab ntag. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li nkaug tib teg nws rab ntaj txuj ci qaum ntuj tuaj mus rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li muab nws lub txuj ci kheej loo toos ntawd los mus cug thiab thaiv nkaus. Rab ntaj los mus nkaug tib teg nrov nreeg rau ntawm lub txuj ci ntawd ua nws ntses rheev xwb. Nkawd ob leeg thiaj li sib tim thiab sib laub txuj ci li ntawd tsis muaj tus yeej tus swb. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li ua kiag nws ib lub txuj ci mus ntxiv tua tib teg tawg nrov poog tam sim ntawd, ua rau txiv huab tais qaum ntuj rab ntaj qaum ntuj ya thim plaws rov qab. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li tsawv nkaus tau txais nkaus tau tus ko ntaj, ntsia kiag mus pom dheev lub txuj ci ya kheej loo toos tej lub daj lug puag tod tuaj mas muaj hwj chim thiab muaj txuj ci heev li. Thaum no txiv huab tais qaum ntuj thiaj li txawm rho nws rab ntaj los mus tsuav tib teg ua rau lub txuj ci ntawd tawg nrov poog faib hlo ob sab tam sim ntawd. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li nkaug nws rab ntaj ya loo sab puag tod los ntob nkaus rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog hauv siab ua nws tshab plaws. Hnov nrov poog ua rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog thoob ncho xwb, ua li cas rab ntaj tshab plaws rau puag tod, ya loo mus ntsia nkaus rau puag tim ib lub tsua nrov nreeg rau tid lawm. Tiam sis mas nyob li ntawm uas txiv huab tais dab ntxwg nyoog yeej tseem khov kho xwb, nws yeej tsis ua li cas li. Npaum nkaus li leej twg ntaus ib nrig rau nws hauv siab thaub qab ncho xwb, tiam sis nws nyob nws li qhov qub nws yeej tsis tuag. Tos nco xwb ces txiv huab tais dab ntxwg nyoog twb ya loo tuaj ti nkaus txog ntua rau ntawm txiv huab tais qaum ntuj lawm. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li siv nws lub nrig txuj ci ntaus tib teg nrov phooj ntob nkaus rau txiv huab tais qaum ntuj hauv siab, ua rau txiv huab tais qaum ntuj ya loo poob tsoo tib teg rau puag tim ib sab pob tsua uas nws lwj ntsoog ntxawg. Thaum ntawd txiv huab tais qaum ntuj ces ntuav ntshav qhi lawm xwb. Thaum no txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm ya plaws rau puag saum nruab ntug, ua kiag nws cov txuj ci nqus tau kiag rab ntaj uas ntsia rau puag tim hauv tsua, uas yog txiv huab tais qaum ntuj rab ntaj txuj ci ntawd ntag. Pom rab ntaj cia li rho hlo ya nrov fwj los mus ti nkaus txog ntua rau ntawm txiv huab tais dab ntxwg nyoog, los mus nyob kiag rau ntawm txiv huab tais dab ntxwg nyoog hauv ntej, rab ntaj mas tsuas paub hais tias ntswj pes lees thiab tshuav ya tawm tam sim ntawd lawm xwb. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm tso plhuav txiv huab tais qaum ntuj rab ntaj txuj ci ntawd ya nrov fwj tuaj rau ntawm txiv huab tais qaum ntuj. Thaum no txiv huab tais qaum ntuj ces nws twb xav hais tias zaum no ces ntshe txiv huab tais qaum ntuj yuav raug nws rab ntaj qaum ntuj ntawd tua nws tuag li lawm xwb no. Thaum uas nws plaub leeg tub ntsia zoj li ntawd tsis tau lawm, txiv huab tais qaum ntuj plaub leeg tub thiaj li thooj txhij tib lub sij hawm ntawd, ya plaws rho hlo lawv plaub rab ntaj tuaj cug thiab thaiv nkaus nrov nrheeb no, ua rau rab ntaj huab tais ntawd thim thawm plhaws ya loo mus rau sab puag tim ub ploj ntais rau puag tim qab ntug lawm. Yog li thaum ntawd txiv huab tais qaum ntuj plaub leeg tub thiaj li ya ntswj pes lees mus nrog txiv huab tais dab ntxwg nyoog sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Lawv twb sib ntaus sib tua ua tsov ua rog li no los tau peb hnub peb hmos. Thaum no ces twb ua rau txiv huab tais qaum ntuj plaub leeg tub ntawd lawv sab heev li lawm thiab. Txiv huab tais qaum ntuj ntsia zoj yog yuav cia zoo li no mus xwb, ntshe txiv huab tais qaum ntuj los yeej yuav tawm tsam tsis yeej txiv huab tais dab ntxwg nyoog kiag li ntag. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li txheev zog nws ib zaj txuj ci khawv koob tshuab tib teg thiab tua tuaj mus rau puag tom plaub tus txwj laus zaj, nrov poog rau lub txuj ci uas muab lawv nias rau puag tod ua nws tawg rhe, thiaj li mam ua rau plaub tus txwj laus zaj ntawd sawv tau tawm plaws hauv lub qhov hauv rov qab los. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb plaub tus txwj laus zaj nrog rau txiv huab tais qaum ntuj plaub tug tub thiab txiv huab tais, lawv thiaj li tau sib koom lawv cov txuj ci tua tib teg tuaj mus rau huab tais dab ntxwg nyoog. Huab tais dab ntxwg nyoog ntsia zoj tsis tau lawm, huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li ua loo nws lub txuj ci los mus cug thiab thaiv nkaus tam sim ntawd thiab ntag, ua nws tawg nrov poog, ib cheeb tsam ntawd mas tsuas paub hais tias ncho pa dub nciab xwb. Tiam sis vim lawv cov txuj ci los sib tim thiab muaj zog dhau, thiaj li nrov poog ua rau huab tais dab ntxwg nyoog lub cev yaj ntshis toj ntais tam sim ntawd lawm. Hnov nws lub suab luag nrov nrov peb suab tag nrho xwb, txhua yam txhua tsav txawm cia li ntsiag tag nrho, ua rau lawv sawv daws ces txhos caug zom pes zaws rau hauv av ib leeg ntuav kiag tau ib khawv ntshav. Lub sij hawm ntawd los lawv yeej ntshai thiab tsis muaj cuab kav yuav raws huab tais dab ntxwg nyoog qab lawm, vim lawv yeej paub hais tias huab tais dab ntxwg nyoog nws tsis txawj tuag thiab tsis txawj laus, nws cov txuj ci yeej muaj npaum nkaus li qhov qub. Thaum no thiaj li ua rau txiv huab tais qaum ntuj nws chim siab heev li, ces txiv huab tais qaum ntuj thiaj li tau foom ib co lus phem phem rau nws tus me tub ntxawg uas yog Yim Laij hais tias, Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd txoj kev sib hlub tseem muaj nuj nqis tshaj txiv huab tais thiab Yim Laij nkawd txoj kev txiv tub lawm. Thov kom txij hnub no mus rau yav tom ntej, kom nkawd txoj kev sib hlub tsis txhob tau raws li nkawd lub siab ntshaw kiag, vim Yim Laij tau ntxeev siab rau txiv huab tais uas yog nws txiv yug nws lawm. Yog li lub sij hawm ntawd lawv thiaj li sib puv thiab coj txiv huab tais coj los mus kho rau puag tom vaj loog huab tais lawm xwb. Nyob li lub sij hawm thaum Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd khiav los mus li ntawd, ces Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd thiaj li khiav ncaj nraim mus rau hauv dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws lawm. Nkauj Kab Cua hais rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, txawm hais tias koj yuav nyob rau qaum ntuj no los ntshe txiv huab tais lawv yeej yuav tsum tuaj nrhiav kom tau koj xwb. thiab lawv yeej tsis tso koj dim ib zaug kiag li. Yog li no ces koj nrog kuv mus thiab mus nyob rau hauv peb lub teb chaws, es koj thiaj li yuav dim xwb. Yim Laij tau txiav txim siab thiab nrog Nkauj Kab Cua mus nyob rau hauv lawv lub teb chaws txij li hnub ntawd los mus lawm. Lub sij hawm thaum uas txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog nqis rov qab los txog rau hauv nws lub teb lub chaws, txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li tau siv nws tej txuj ci coj los mus kho rau Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd, thiaj li mam ua rau nkawd ob leeg zoo tu qab. Lub sij hawm ntawd txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog nws kuj yog hais tias zoo siab heev li thiab. Yog hais tias tsis muaj Yim Laij ces ntshe txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog twb tsis muaj hnub no. Nyob li ntawm Yim Laij los nws kuj tsis xav dab tsi thiab, tsuas yog hais tias nws tau nrog tus neeg uas nws hlub nyob lawm xwb ces nws yeej zoo siab tshaj lawm. Yim Laij tau los nrog Nkauj Kab Cua nyob thiab ua lub neej li ntawd los tau ib tog xyoo tom qab. Nyob los muaj ib hnub ntawd Yim Laij thiab Nkauj Kab Cua nkawd txawm mus ncig ua si txog rau pem tom ib tug ntug dej. Nkawd ob leeg tham lus ntxhab ntxhi sib tuav tes rawv kov dej ua si nyob rau ntawm ib sab ntug dej ntawd, nrog rau ib co paj mab paj ntoo tawg zoo zoo nkauj tag zog li. Tib lub sij hawm ntawd xwb, ces yawg dab hluav taws tus me tub Hlau Tooj Xeeb txawm ya ncig tuaj pom, ua ciav Nkauj Kab Cua ho nrog lwm tus hluas nyob li no lawm thiab. Thaum ntawd mas ua rau Hlau Tooj Xeeb npau taws thiab chim siab heev li. Hlau Tooj Xeeb thiaj li ya plaws mus tuam tib teg ntob nkaus rau Yim Laij ua nws pov rhees nrov lawm rau puag tod. Nkawd ob leeg mam li tig kiag ntsia no ua ciav Hlau Tooj Xeeb twb tuaj txog rau ntawd lawm. Nws hnav ib ce khaub ncaws nplai xim dub, yog ib ce khaub ncaws nplai hlau nplai tooj xwb dub nciab ci ho. Lub sij hawm ntawd Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Kab Cua sab tes. Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Nkauj Kab Cua, koj twb yog kuv tus qhaib lawm, koj tsis tsim nyog yuav nrog lwm tus nyob li no lawm. Ua li tus hluas ntawd yog leej twg thiab nws tuaj qhov twg tuaj? Ua li cas nws tseem muaj cuab kav los nrog koj nyob li no thiab? Nkauj Kab Cua thiaj li tib ntiag ua rau nws sab tes plas plhuav, Koj cia li tso kuv tam sim no Hlau Tooj Xeeb. Thaum ntawd Nkauj Kab Cua sab tes plas plhuav ntawm Hlau Tooj Xeeb lawm, nws thiaj li khiav sa lam los txog ntua rau ntawm uas Yim Laij. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm puag kiag Yim Laij, Yim Laij, koj puas ua li cas sawv los? Thaum ntawd thiaj li mam muab Yim Laij tsa tau sawv los. Ces Yim Laij thiaj li txawm teb thiab hais rov qab mus rau Hlau Tooj Xeeb hais tias, Tub npawg, koj yog leej twg ua li cas muaj cai tsis nyob lig es koj lam tuaj ntaus kuv li no? Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Koj xav paub hais tias kuv yog leej twg los? Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm ua kiag tau nws ib lub txuj ci cig nrov voog rau hauv nws lub xib teg tam sim ntawd, thiab tshuav ntaus tshuav tua tuaj rau Yim Laij lawm xwb. Thaum ntawd Nkauj Kab Cua thiaj li txawm mus thaiv kiag Yim Laij. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm hais kiag rau Hlau Tooj Xeeb hais tias, Tij laug Hlau Tooj Xeeb, thov koj tsis txhob ua li ko. Muaj dab tsi ua zoo sib tham yeej yuav tsum muaj chaw xaus xwb. Thaum ntawd Hlau Tooj Xeeb npau taws thiab nws chim siab heev. Hlau Tooj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis tau, yog hais tias tseem muaj tus ntsej muag ntawm ko nyob thiab, nws yuav cog tus los cuam tshuam wb rooj tshoob, koj thiab kuv wb twb sib qhaib lawm. Yog li no kuv yuav tsis pub leej twg los txav ze koj kiag li. Tus twg tseem muaj cuab kav txav ze koj thiab tus ntawd kawg tuag. Thaum no Yim Laij mloog zoj yuav tsis tau lawm, txawm li cas los Tooj Xeeb yeej tsis tso tseg. Yog li no Yim Laij thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Kab Cua sab xub pwg, hais rau Nkauj Kab Cua hais tias, Nkauj Kab Cua, koj txav. Tus ntawm no nws tsis yog dej ntshiab, nws yog dej ntso xwb, koj hais zoo nws yeej tsis yuav. Txav rau nram qab tsam ib ntsis koj ho raug mob thiab. Thaum ntawd Nkauj Kab Cua thiaj li txav zog rau puag nram qab. Ces Yim Laij thiaj li txawm hais kiag rau Hlau Tooj Xeeb hais tias, Tub npawg, yog hais tias koj siab tsis qhuav dej plawv tsis qhuav ntshav, koj ua nyuj tuaj los kuv yeej ua nees tos xwb. Wb yog txiv neej yawg tub rag xub ib yam lawm, koj tsis ntshai kuv los kuv yeej tsis ntshai koj. Koj muaj txuj dab tsi yeej meem ua tuaj ntag. Thaum no Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm luag ib suab nrov nrov tag nrho. Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau Yim Laij hais tias, Kuv los kuj xav paub seb ua li koj tej txuj ci ho yuav heev npaum li cas thiab. Hlau Tooj Xeeb thiaj li tua tib teg nws lub nrig uas yog lub txuj ci hluav taws ya loo tuaj rau Yim Laij. Thaum ntawd Yim Laij thiaj li ua kiag nws ib lub txuj ci mus cuj thiab thaiv nkaus ua nws tag nrov poog. Yim Laij tib plhaw ya loo sab puag tom no mus nrog Hlau Tooj Xeeb sib ntaus. Nkawd ob leeg sib ntaus ob peb teg nrov pig pig poog poog ua rau ncho pa lug rau pem rau nrad. Hlau Tooj Xeeb ya plaws tib ncaws teb rau Yim Laij pov rhees nrov lawm rau puag tod. Thaum ntawd Hlau Tooj Xeeb thiaj li tib plhaw ya kiag rov qab mus tuam rau Yim Laij no. Tiam sis mas Yim Laij ho tib zam dhau plaws, Yim Laij thiaj li ncaws tib teg ntob nkaus rau Hlau Tooj Xeeb nraub qaum ua nws nws nrov lawm rau puag tod thiab. Thaum Nkauj Kab Cua ntsia zoj yuav cheem tsis tau lawm, ces Nkauj Kab Cua thiaj li ya tawm plaws ntawm thaj chaw ntawd rov qab los mus rau puag tom vaj loog. Thaum Nkauj Kab Cua los txog ntua rau hauv vaj loog, ces Nkauj Kab Cua thiaj li txawm hais rau nws txiv hais tias, Txiv, Tsuag tsuag koj cia li mus cheem nkawd tam sim no. Tam sim no Hlau Tooj Xeeb thiab Yim Laij nkawd tab tom sib tau sib tua muaj ceem heev li. Thaum no txiv huab tais dab ntxwg nyoog nrov rhe li ntawd xwb ces lawv sawv daws thiaj li txawm tawm plaws mus nrog rau Nkauj Kab Cua yim tus niam laus thiab. Lawv thiaj li txawm ya loo tuaj mus txog ntua ti nkaus thiab tshwm plaws rau ntawm qhov chaw uas Hlau Tooj Xeeb thiab Yim Laij nkawd tab tom sib tawm tsam ntawd. Pom dheev Hlau Tooj Xeeb thiab Yim Laij nkawd ua tau kiag ib leeg ib lub txuj ci los mus sib tim ua nws tag nrov poog. Nkawd ob leeg pov rhees nrov lam rau ob sab, sawv tsees txhos caug ntua ntuav ntshav qhi. Thaum no txiv huab tais dab ntxwg nyoog tuaj tshwm plaws ces nws thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Neb ob tug me tub cia li ntse tam sim no, tsum kiag. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li mam ntsia kiag ua ciav txiv huab tais dab ntxwg nyoog nrog rau nws cuaj leej ntxhais, lawv sawv daws twb sawv kiag nyob rau ntawm ib sab lawm. Thaum ntawd nkawd ob leeg mam li tsis sib ntaus lawm. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm hais kiag rau Hlau Tooj Xeeb hais tias, Me tub Hlau Tooj Xeeb, yog vim li cas neb thiaj li yuav sib ntaus sib tua raug sab tag npaum li no? Thaum no mas ua rau Hlau Tooj Xeeb nws npau taws heev li. Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm so kiag nws cov ntshav ntawm kaum ncauj tib ncho nws sab tes los mus khawm kiag rau tom nraub qaum. Hlau Tooj Xeeb ces piav yeev xwb thiaj li txawm hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj tsis nco koj tej lus lawm puas yog? Koj thiab kuv txiv neb twb tau cog lus thiab twb tau muab Nkauj Kab Cua wb sib qhaib lawm. Yog ua li cas hnub no koj tseem tso Nkauj Kab Cua mus nrog tus hluas no nyob thiab? Thaum no Yim Laij thiaj li mam sawv los, Nkauj Kab Cua thiaj li khiav khiav los mus qawm liag tuav kiag Yim Laij sab npab. Yim Laij, koj puas ua li cas? Yim Laij teb hais tias nws tsis ua li cas no. Txiv huab tais dab ntxwg nyoog tsis pom qab yuav teb li cas mus rau Hlau Tooj Xeeb, vim hais tias Yim Laij muaj txiaj ntsig loj heev rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog lawm. Ho nyob li ntawm uas Hlau Tooj Xeeb thiab Nkauj Kab Cua nkawd los ho muab nkawd sib qhaib lawm thiab. Thaum no txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm teb thiab hais mus rau Hlau Tooj Xeeb hais tias, Me tub, koj ua siab txias txias tso, kuv yuav tsum nrhiav kom tau ib txoj kev ncaj ncees los rau koj xwb. Tiam sis nyob rau lub no neb ob leeg raug sab heev li lawm, ces cia kuv coj neb mus so nyob rau hauv kuv vaj loog ua ntej tso li peb hnub tom ntej no, neb los ntsib kuv, kuv mam li muab txoj kev ncaj ncees rau neb ob tog. Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm teb hais tias, Tau kawg, tsis ua li cas, tiam sis koj nco koj cov lus nawb txiv huab tais. Hlau Tooj Xeeb hais tag nrho li ntawd ces Hlau Tooj Xeeb txawm tib plhaw ya plaws ploj ntshis ntawm qhov ntawd mus lawm. Nyob li ntawd ua Yim Laij nrog rau Nkauj Kab Cua thiab txiv huab tais dab ntxwg nyoog lawv sawv daws, ces thiaj li mam tib plhaw yaj ntshis rov qab los mus rau puag tom vaj loog no lawm thiab. Nyob los mus txog ntua rau hnub thib peb ntawd xwb, ces Hlau Tooj Xeeb twb rov qab tuaj txog ntua rau hauv vaj loog huab tais lawm. Tib lub sij hawm ntawd txiv huab tais thiaj li txawm hais rau Hlau Tooj Xeeb thiab Yim Laij nkawd hais tias, Ob tug me tub, neb puav leej yog ob tug muaj txiaj ntsig tag nrho rau kuv. Yog kuv yuav cia kuv tus me ntxhais Nkauj Kab Cua mus rau ib tug lawm ces ntshe ib tug yuav tu siab. Yog li no kuv thiaj li txiav txim hais tias kuv yuav tsis muaj ib qho kev sib tw, cia neb ob tug ntawm neb los sib tawm tsam. Leej twg yog tus txuj ci siab tshaj thiab muaj peev xwm tshaj, tus ntawd thiaj li yuav yog tus uas tsim nyog tau kuv tus me ntxhais Nkauj Kab Cua. Ua li no neb ob tug puas yuav yeem thiab? Thaum ntawd Yim Laij thiab Hlau Tooj Xeeb nkawd thiaj li teb hais tias nkawd yeem thiab ua li ntawd los yeej tau kawg. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm tsim tau ib lub tshav thiaj sib tw. Nyob rau hnub ntawd yog hnub uas nkawd yuav los sib tw nyob rau saum tshav thiaj, yog ib hnub uas huab tsaus nti dub nciab cua tuaj fis ntws nrov vij vij vwj vwj xwb. Huab tais dab ntxwg nyoog kuj caw tag nrho txhua txhua tus nom tswv uas nyob rau hauv lawv lub teb chaws tuaj saib thiab tuaj ua pov thawj, nrog rau yawg dab hluav taws tib si. Yawg dab hluav taws mas tib tug ncho pa lug xwb cig nrov voog xwb ntag. Pom nws ob tug kub mas ncau ceg nyag xwb ntag. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb Hlau Tooj Xeeb thiab Yim Laij nkawd nyob rau puag saum tshav thiaj. Yog li Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Yog hais tias koj xav tau Nkauj Kab Cua heev li, hnub no koj yuav tsum siv kom tag nrho koj tej txuj tej ci los tua nrog kuv. Yog hais tias koj yeej koj thiaj li tau Nkauj Kab Cua, yog hais tias koj swb, ces kuv yeej tsis tseg kom koj muaj txoj sia nyob kiag li ntag. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm teb ntua mus rau Hlau Tooj Xeeb hais tias, Tus npawg, kuv yeej tsis xav ua phem rau ib leej tug twg li, tiam sis tsuas tshuav tib txoj hau kev uas wb yuav tau xaiv lawm xwb. Ntawd ces yog yeej thiab swb, ciaj thiab tuag. Txawm hais tias kuv ho tau swb rau koj sab tes lawm los kuv yeej tsis tu siab, tiam sis yog koj ho tau swb rau kuv lawm, koj los yuav tsum nco ntsoov koj tej lus thiab, koj tsis txhob tuaj tsim teeb meem ntxiv li lawm. Hlau Tooj Xeeb thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd tau kawg. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb ces nkawd thiaj li nqa hlo nkawd ob rab ntaj rhia rhees tuaj sib tim ntaj ua nrov nrheeb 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 nrheeb. Nkawd rho ntaj los sib tim thiab sib ntaus nyob rau saum lub tshav thiaj no xwb, mas zoo yam li nkawd twb siv tsis tag nkawd lub zog kiag li. Tib pliag ntshis ntawd xwb nkawd thiaj li ntaus ua rau nkawd ob rab ntaj rhia tag nrho. Txawm pom nkawd ob leeg ya tawm plaws saum lub tshav thiaj ntawd mus lawm. Hlau Tooj Xeeb ya loo ua ntej, ho Yim Laj ya lawv liag qab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm los mus tsaws ntua rau puag tom ib lub tiaj suab puam. Nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas sawv tau cov pob zeb pob tsuas siab li siab rau puag saum ub lawm xwb. Thaum ntawd Hlau Tooj Xeeb thiaj li ua kiag tau nws ib lub txuj ci ntswj pes lees cig nrov voog rau hauv nws lub xub ntiag, tua tib teg tuaj rau Yim Laij tam sim ntawd. Yim Laij thiaj li tib plhaw sam dhau plaws pom lub txuj ci ntawd ya loo mus nrov poog rau puag tim ib lub tsua tid, ua nws ib sab tsua tu nrho tam sim ntawd ntag. Thaum no Yim Laij thiaj li ya plaws ua kiag tau nws ib lub txuj ci ntsuab xiab tua tib teg sab puag saud tuaj rau Hlau Tooj Xeeb. Pom Hlau Tooj Xeeb tib plhaw sam dhau plaws nrov poog ua rau ib cheeb tsam ntawd tawg rhe ib kab pleb mas tob tsis tob, tsuas pom kab pleb ntawd mas ncho pa lug nrub nciab rau puag hauv ub lawm xwb. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog lawv sawv daws thiaj li txawm ya plaws tuaj tsaws ntua rau puag tim ib lub roob tsua siab siab puag tim no, ntsia tuaj mus saib nkawd sib ntaus sib tua nyob rau puag hauv. Thaum no Hlau Tooj Xeeb thiab Yim Laij nkawd thiaj li ua kiag nkawd ob lub txuj ci rov qab los sib tim dua thiab ntag. Tawg nrov poog ua rau nkawd ob leeg thaub ncho xwb ncho pa lug, yeej tsis ua li cas li, sawv ntseeg ntseeg khov kho nyob rau qhov qub. Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm npuaj nws hauv siab ob peb teg nrov phij phooj tam sim ntawd ua nws ncho pa lug xwb. Hlau Tooj Xeeb dhau kiag los yog ib tug dab pob zeb mas tsuas paub hais tias loj tsis loj, siab li siab xwb. Nyob li ntawd ua Yim Laij ces ntshe nws nyuam qhuav txij nkaus li uas Hlau Tooj Xeeb hauv caug xwb ntag. Thaum ntawd Hlau Tooj Xeeb thiaj li tsa hlo nws sab ko taw tsuj tib teg tuaj rau Yim Laij. Yim Laij thiaj li tib plhaw zam dhau plaws rau puag tod nrov poog ua nws ncho pa lug av mas txawm pes txuas. Thaum no Yim Laij thiaj li tib plhaw tsaws ntua rau puag tim ib sab tsuas. Yim Laij thiaj li nthos nkaus ib lub pob zeb luj nkaus ib lub phawv nqa hlo cuav tib teg sab puag tid tuaj, ntaub nkaus rau Hlau Tooj Xeeb ib sab xwb pwg ua nws nrov phooj txim tawg li vog tam sim ntawd, ua rau Hlau Tooj Xeeb cia li feem hlo rau ib sab yuav luag ntog rau hauv av. Thaum ntawd Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm liam fiam rov qab los npuaj tib teg nws lub xib teg tuaj rau Yim Laij. Yim Laij thiaj li tib plhaw mus tsaws ntua rau lub roob sab puag tid, xa ua rau lub roob ntawd mas tawg txawm pes txuas xwb. Nkawd sib ntaus sib tua li no, ces Hlau Tooj Xeeb thiaj li txawm muab cov roob zeb roob tsua ntawd npuaj tawg tag, ua nws tiaj tus yees lawm xwb. Yim Laij ntsia zoj yog yuav tawm tsam li no mus ntxiv xwb ntshe yuav tsis tau, thiab txog thaum kawg ntshe Yim Laij yeej yuav yog tus swb xwb xwb li. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm tib plhaw mus txog ntua thiab txeeb ntua rau puag saum ib lub hauv tsuas. Yim Laij thiaj li txawm ua kiag nws cov txuj ci tshuab tag nrho rau Yim Laij sab npab, rub zog nws lub nrig kub tam sim ntawd. Pom kiag nyob rau ntawm Yim Laij lub nrig mas tsuas paub hais tias tib lub nrig raj rhuv xwb ci nplag. Yim Laij thiaj li plhaw tib teg sab puag tim no, ntaus lub nrig ntaub nkaus nrov phooj rau ntawm Hlau Tooj Xeeb hauv siab, ua nws Yim Laij tshab plaws txawb nrov pauj rau puag tom Hlau Tooj Xeeb qub qab. Pom Hlau Tooj Xeeb uas yog tus dab pob zeb ntawd cia li txhos caug ntua rau hauv av, txia ntshis los yog tus tib neeg lub cev me me ib yam li Yim Laij lawm thiab xwb. Hauv siab ces to ntshua ntuav ntshav qhi lawm xwb. Hlau Tooj Xeeb ntuav ntuav ntshav li ntawd tag ces nws txawm tuag lawm. Thaum no mas ua rau yawg dab hluav taws mas npau taws heev li. Yawg dab hluav taws thiaj li ya loo sab puag tim tuaj txog ntua qawm liag tus me tub ntsia zoj ua ciav nws tus me tub txawm tuag lawm tiag. Thaum no yawg dab hluav taws npau taws heev li, yawg dab hluav taws thiaj li tib plhaw ua kiag nws cov txuj ci tib teg nrov voog tuaj rau Yim Laij. Thaum ntawd txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog pom dheev tsis tau lawm. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li ua kiag nws cov txuj ci mus cuag thiab thaiv nkaus. Pom txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog cov txuj ci uas yog cov txuj ci pav hluav taws nrov voog dhau plaws xwb, ua rau cov hluav taws ntawd tuag tag nrho. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog txawb ntua thaiv kiag Yim Laij hauv ntej. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm hais kiag rau yawg hluav taws hais tias, Yawg hluav taws, ua li cas koj thiaj li ua li ko? Peb twb tau cog lus tag lawm ne, hais tias txawm yeej thiab swb, txawm ciaj thiab tuag los yog tus ntawd txoj moo xwb. Tus twg muaj peev xwm tiag tus ntawd thiaj li yog tus uas tsim nyog tau tus me ntxhais nkauj kab cuam no. Ua li tej lus cog no koj tsis nco qab lawm puas yog? Thaum ntawd mas yawg hluav taws chim siab thiab npau taws heev li, Tsis tau, kuv tus me tub tuag lawm kuv yeej tsis tso tseg, kuv yuav tsum nrhiav kom tau ib txoj cai rau nej xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum ntawd yawg dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm pum kiag nws tus me tub tib plhaw ya dhau plaws yaj ntshis qhov chaw ntawd mus lawm. Lub sij hawm ntawd lawv sawv daws mas nrog Yim Laij zoo siab tshaj plaws li. Pom Nkauj Kab Cuav khiav sas ntws los mus qawm liag Yim Laij, hais rau Yim Laij hais tias, Kuv zoo siab tshaj plaws li os Yim Laij, qhov uas zaum no koj muaj yeej lawm. Thaum ntawd txiv huab tais lawv sawv daws thiaj li tau coj Yim Laij rov qab los mus rau puag tom vaj loog. Yog li txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm tau tshaj tawm rau ib tsoom sawv daws hais tias, li peb hnub tom ntej no ntxiv xwb, ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog yuav muab Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd txi ua txij ua nkawm no. Yog li los txog rau hnub thib peb ntawd ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog kuj tau caw tag nrho ib tsoom nom tswv tuaj koom nyob rau hnub ntawd tib si. Lawv sawv daws thiaj li ua noj ua haus nchuav npoj ntws lom zem xov npo. Nkauj Kab Cua thiab Yim Laij nkawd ob leeg thiaj li tau los pe niam pe txiv, hnav ob rooj zam nkauj nyab uas zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Lawv sawv daws nrog nkawd zoo siab heev. Nkauj Kab Cua hais rau Yim Laij hais tias, Yim Laij, koj puas zoo siab ib yam li kuv thiab? Ua hnub no wb tau los nyob ua ke ua txij ua nkawm ua niam txiv lawm tiag. Yim Laij teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Kuv zoo siab heev li Nkauj Kab Cua, tiam sis kuv tu siab hais tias nyob rau wb rooj tshoob zaum no kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv tuaj koom nrog wb, es ntshe wb rooj tshoob zaum no koj yuav tu tu siab rau kuv. Nkauj Kab Cua thiaj li txawm teb rov qab hais tias, Yim Laij, koj tsis txhob xav li ko mas los. Txawm hais tias koj yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv tuaj koom koj los ntawm no twb yog kuv niam kuv txiv ces zoo tam ntua li koj niam koj txiv lawm thiab. Hnub no twb yog wb lub tshoob lawm, tsim nyog wb yuav muaj txoj kev zoo siab thiab muaj suab luag. Tsis txhob xav ntau lawm koj thiaj li tsis tu siab. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li sib tuav tes rawv, koj nias kuv ib pas los kuv nias koj ib pas thiab. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm tau hais rau Yim Laij hais tias, Me vauv Yim Laij, tam sim no koj yog kuv tus vauv lawm, kuv tsis muaj ib leeg tub li. Yog li no kuv yuav saib koj tam ntua li koj yog kuv ib leeg tub. Ib hnub yav pem suab no kuv yuav tso kuv tus nom huab tais rau koj ua tus tuav thiab tus tswj mus txuas ntxiv rau yav tom ntej nawb mog. Yim Laij txhos caug ntua rau ntawm txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hauv ntej. Yim Laij thiaj li txawm hais rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb txiv, uas koj tseem tso siab rau kuv tus ua vauv thiab. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav saib xyuas thiab leg koj tej qav tej num kom zoo tshaj plaws pub rau koj. Thaum ntawd txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog zoo siab tshaj plaws li, sawv los me vauv. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm muab nws tus vauv uas yog Yim Laij tsa sawv los. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li txawm sib qawg sib npuaj xwb pwg yam uas zoo siab thiab sov siab heev. Tiam sis mas Yim Laij twb tsis paub txog nyob rau hauv yawg dab Ntxwg Nyoog uas yog huab tais dab Ntxwg Nyoog lub siab hais tias nws xav li cas. Huab tais dab Ntxwg Nyoog thaum nws pom txog txoj kev sib tw thiab pom txog Yim Laij lub txuj ci kawg kiag uas yog nws lub nrig kub mas muaj zog thiab muaj hwm cheej heev li, ua rau huab tais dab Ntxwg Nyoog twb xav tau lub txuj ci ntawm no los yog huab tais dab Ntxwg Nyoog li. Nws thiaj li ua zoo tshaj plaws rau Yim Laij thiab txhawm kom Yim Laij qhia zaj txuj ntawm no rau nws, thiab txeeb kom tau Yim Laij lub nrig kub ntawm no los ua nws ntiag tug no ntag. Yim Laij tseem zoo zoo siab muaj lub suab luag ntxhawb ntxhi xwb, tiam sis twb tsis paub hais tias luag twb yuav muab yus tua thiab yuav txeeb yus tej txuj tej ci kom tag no ntag. Yog li lub sij hawm thaum uas lub tshoob ntawd twb xaus lawm, Yim Laij thiab Nkauj Kab Cua nkawd kuj tau los nyob ua ke ua txij ua nkawm, raws nraim li nkawd lub siab ntshaw lawm. Tiam sis nco li ntawm uas txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog, ces txhua txhua hnub ntawd txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog yeej caw kom Yim Laij mus nrog nws haus cawv, sib tham txog kev siv txuj siv ci thiab tawm tsam yus tus yeeb ncuab, qhia nkawd tej txuj tej ci. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li maj mam ntxias kom Yim Laij qhia nws lub txuj ntawd seb yog nws siv li cas, thiab nws lub txuj ntawd muaj peev xwm ntaus tau thiab tua tau dab tsi xwb. Nyob los muaj ib hnub ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog txawm txib kom nws tus me ntxhais Nkauj Kab Cua tawm mus ua ib txoj hauj lwm nyob rau sab nraud, uas yog tawm tuaj mus saib niam txiv laj mej pej xeem txoj kev khwv noj khwv haus seb zoo li cas lawm. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li tau txais nws txiv sob lus no thiab mus ua nws txiv txoj hauj lwm. Lub sij hawm thaum Nkauj Kab Cua tau tawm hauv vaj loog mus rau sab nraud lawm, huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li tau caw Yim Laij uas yog nws tus vauv mus nrog nws haus dej haus cawv zoo li qhov qub. Hnub ntawd Yim Laij thiab txiv huab tais nkawd tau haus cawv ib hnub nkaus. Thaum uas nkawd ob leeg twb qaug qaug cawv, Yim Laij twb tsis nco qab faj lawm, ces txiv huab tais thiaj li tso tshuaj rau hauv Yim Laij khob cawv. Tom qab Yim Laij haus khob cawv ntawd tag ces txawm cia li ua rau Yim Laij tsaug zog mus lawm. Thaum uas Yim Laij hnov thiab xeev rov qab los ces Yim Laij ho kaw thiab raug khi rau hauv ib lub nkuaj pob zeb. Pom muaj ob tug tub txib nqa rawv ob rab ntaj thiab sawv ntseg ntsoov rau ntawm ob sab qhov rooj ntawd. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm nug hais tias, Nej yog leej twg, ua li cas nej thiaj li txhom kuv los khi li no thiab? Tib lub sij hawm ntawd xwb ces ob tug tub txib ntawd twb tsis tau teb, thiab yeej tsis tau tig ntsej muag los mus saib los mus ntsia rau Yim Laij li. Txawm pom dheev ib tug los kiag sab puag tod los tshwm plaws rau ntawd ua ciav tsis yog leej twg, tus ntawd ces txawm yog huab tais dab Ntxwg Nyoog xwb. Huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm los txog ntua rau ntawm Yim Laij. Nws thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Me vauv, koj puas ua li cas? Yim Laij thiaj li txawm teb hais tias, Txiv, yog vim li cas es koj thiaj li ua li no rau kuv? Huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm hais ntxiv rov qab hais tias, Me vauv, thov txim nawb qhov kuv ua li no rau koj lawm. Vim koj yeej paub hais tias yog kuv tsis ua li no rau koj, ces koj yeej tsis kam ua li kuv hais kiag li. Yim Laij thiaj li txawm nug ntxiv rov qab hais tias, Yog li ntawd koj xav tau dab tsi tiag? Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li mam qhia rau Yim Laij hais tias, Me vauv, dab tsi los kuv yeej tsis xav tau, kuv yeej muaj txhij muaj txhua lawm. Tiam sis yam uas kuv xav tau ntawd yog koj lub nrig kub cawm seej. Yog koj kam qhia koj lub nrig ntawm koj pub rau kuv, ces kuv cog lus rau koj hais tias kuv mam li tso koj, thiab kuv yeej tsis ua li cas rau koj li. Thaum no ua rau Yim Laij nws chim thiab nws npau taws heev li. Yim Laij thiaj li txawm teb ntua rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hais tias, Txiv huab tais, qhov tseeb tiag yog koj xav tau kuv lub nrig txuj ci no xwb los sav? Yog hais tias koj ua zoo hais rau kuv thiab thov kuv, tej zaum kuv kuj yuav qhia rau koj paub thiab. Tiam sis ntawm no yog koj quab yuam kuv xwb, yeej tsis muaj hnub uas kuv yuav kam qhia rau koj kiag li. Thaum no txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li txawm luag ib suab nrov nrov tag nrho. Txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li txawm hais kiag rov qab hais tias, Koj tsis txhob tawv tawv ncauj lawm, tam sim no koj twb nyob rau hauv kuv xib teg, yog koj tseem tawv ntau thiab, koj yeej kawg tuag, koj yeej khiav tsis dim. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais thiaj li txawm ua kiag nws ib lub txuj ci ntaus tib teg nrov nphooj rau Yim Laij hauv siab, ua rau Yim Laij thaub ncho ntuav ntshav qhi. Vim lawv twb muab Yim Laij ob sab tes khi nrhab lawm, thaum no mas ua rau Yim Laij ces nrov voog rau pem nrov voog rau nram, tiam sis mas nws ob sab tes ces dai viag rau saum ob txoj hlua xwb. Yim Laij ntsia zoj ntshe zaum no Yim Laij yuav kawg tuag xwb xwb li. Thaum ntawd Yim Laij thiaj li txawm ua kiag nws ib lub txuj ci hlawv kub nrov poog tam sim ntawd rau nws ob sab tes, ntawm ob txoj voj hlua uas los khi Yim Laij ob sab tes ntawd ua nws kub hnyiab tag nrho. Yim Laij thiaj li txawm zaum ntua rau hauv av txhos caug ntua. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li ntaus tib teg ib lub txuj ci liab ploog tuaj rau Yim Laij. Yim Laij thiaj li tib zam yaj plaws dhau plaws ntawm qhov ntawd, Yim Laij tawm plaws mus rau sab nraud lawm. Huab tais dab Ntxwg Nyoog yeej tsis tso tseg li thiab, ces huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li lawv liag Yim Laij qab. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb nkawd ob leeg thiaj li ya tawm plaws ntawm lub qhov tsua uas yog lub nkuaj kawg neeg no los mus txog ntua rau puag nram tiaj. Thaum ntawd Yim Laij thiaj li txawm hais kiag rau huab tais dab Ntxwg Nyoog hais tias, Huab tais dab Ntxwg Nyoog, kuv xav tsis txog hais tias koj lub siab yuav phem thiab lim hiam tag npaum li ko. Kuv twb yog koj tus vauv zoo tam li yog koj ib tug tub lawm, thiab kuv yeej huab hwm koj tam ntu li yog kuv txiv uas yug kuv. Xav tsis txog hais tias koj tseem rov taw tuam ntuj, koj tseem xav tua kuv pov tseg thiab. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li txawm teb ntua rau Yim Laij hais tias, Koj tsis tham yuav hais dab tsi ntau ntau lawm. Yog koj tsis kam qhia koj lub txuj rau kuv, kuv yuav tsum muab koj tua kiag ntawm no xwb, yeej tsis tso koj dim li ntag. Txawm koj yuav khiav dim mus rau qaum ntuj los, lawv yeej yuav tsum txhom koj mus kaw thiab muab koj tua pov tseg xwb xwb li. Koj yeej tsis muaj chaw nyob lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li ya loo tuaj nrog Yim Laij sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Yim Laij thiaj li rub hlo nqug zog nws lub nrig cawm seej ntaus tib teg nrov nphooj rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hauv siab, ua nws tawg nrov poog, txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog pov rhees rau puag tid tuag kiag tam sim ntawd. Tib pliag zoj li 3 nas this ntawd xwb, txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog lub cev rov qab sau zog los ua ke, rov qab ciaj sia sawv tsees rov qab los lawm. Vim txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog nws twb tau noj lub paj cawm sia, nws thiaj li tsis txawj laus thiab tsis txawj tuag li. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li ntaus ib lub txuj ci tuaj ntob nkaus rau Yim Laij hauv siab, ua rau Yim Laij pov rhees nrov poog rau puag tom tiaj. Thaum no Yim Laij ntsia zoj ntshe yuav tawm tsam tsis yeej txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog lawm. Yim Laij thiaj li txawm ya tawm plaws ntawm thaj chaw ntawd khiav mus no. Tiam sis txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog los kuj ya lawv liag qab thiab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm ya sib caum li ntawd mus txog ntua rau puag tom ib tug ntug dej. Tus dej ntawm no mas daj rhuv thiab loj li loj nphau nphwv los mus lawm xwb. Txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog thiaj li ua nws lub txuj ci tua tib teg ntob nkaus rau Yim Laij hauv siab, ua rau Yim Laij yuav luag poob mus rau hauv tus dej, Yim Laij ces ntuav ntshav qhi lawm xwb. Thaum ntawd txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog txawm hais ib los ntxiv ua zaum kawg kiag rau Yim Laij hais tias, Koj yuav seem qhia koj cov txuj rau kuv los koj tsis qhia? Yog koj tsis kam qhia, kuv yuav muab koj tua pov tseg ntag. Yim Laij thiaj li teb rau txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog hais tias, Txawm kuv ciaj thiab kuv yuav tuag los kuv yeej tsis kam qhia rau ib tug neeg siab phem siab dub thiab siab lim hiam zoo ib yam li koj kiag. Thaum no txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog chim siab thiab npau taws heev li, Txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li ua kiag nws ib lub txuj ci tau ib rab ntaj nkaug tib teg sab puag tod, pom tus niam ntaj ya dub lug tuaj ntsia nkaus rau Yim Laij lub hauv siab, ua nws tshab plaws nrov npluj no rau puag tod, ua rau Yim Laij cia li poob thav kis lua mus rau puag hauv tus dej lawm. Thaum uas Yim Laij tau tuag mus lawm, Yim Laij cov ntshav uas tseem poob khuab nyob rau puag saum no thiaj li txawm ciaj ib co zaub kis, leej twg mus nphav mas kub thiab plev mob heev li. Tsis tas li ntawd xwb, Yim Laij cov ntshav uas tau ntws nrog dej mus ntawd, yog hais tias tus ntses twg tseem los haus ncaj thiab noj ncaj, ces yeej ua rau tus ntses ntawd tuag tau tib si. Vim Yim Laij cov ntshav ntawm no nws yog ib co ntshav tshuaj txhaum kua muaj tsuas, tsis tas li ntawd los kuj muaj txuj ci siab heev li thiab. Yog li lub sij hawm thaum Yim Laij twb tuag li ntawd lawm, txiv huab tais dab ntxwg nyoog yeej npog tuag nthi thiab tsis pub kom qhov teeb meem ntawm no nrov ncha mus rau Nkauj Kab Cua paub kiag li. Thaum uas Nkauj Kab Cua rov qab los txog rau hauv vaj loog ua li cas ho tsis pom Yim Laij lawm. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li txawm nug rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog hais tias, Txiv, ua li ntawd es Yim Laij mus rau qhov twg lawm ua li cas ho tsis pom nws? Thaum no txiv huab tais dab ntxwg nyoog txawm teb rau Nkauj Kab Cua hais tias, Me vauv hais tias nws yuav tawm mus kev deb no, es nws txawm tawm mus lawm xwb, kuv los yeej tsis paub hais tias xyov yog nws mus rau qhov twg thiab mus dab tsi li. Thaum txiv huab tais dab ntxwg nyoog ua tus tsis paub tsis pom li no, ces Nkauj Kab Cua los nws kuj tsis muaj qhov uas yuav xoom xaim yuav xav li cas rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiab. Nkauj Kab Cua thiaj li nrhiav nrhiav Yim Laij mus rau txhua qhov chaw los yeej tsis ntsib thiab tsis pom li. Ua rau Nkauj Kab Cua quaj quaj nrhiav tsis tau Yim Laij, ces txawm nyob los muaj ib hnub Nkauj Kab Cua thiaj li nrhiav nrhiav Yim Laij mus txog ntua rau puag tom ntug dej. Nkauj Kab Cua mam li ntsia rau ib cheeb tsam ntawd mas zoo yam li muaj neeg sib ntaus sib tua, ua ntshav mas liab pes vog xwb. Nkauj Kab Cua txawm pom Yim Laij daim phiaj huab tais poob rau puag tom ntug dej li no. Nkauj Kab Cua khaws nkaus los saib ua ciav yog Yim Laij daim phiaj huab tais los sav, sau Yim Laij lub npe nyob rau hauv. Thaum no Nkauj Kab Cua thiaj li xav zoj hais tias ntawm no yuav tsum yog muaj neeg phem ua li cas rau Yim Laij lawm xwb. Yuav tsum yog lawv muab Yim Laij tua tuag pov rau hauv hav dej lawm xwb ntag. Tiam sis mas Nkauj Kab Cua tsuas xav tau li no xwb, nws yeej tsis paub hais tias leej twg yog tus nqis tes tua li. Thaum paub hais tias Yim Laij tau tuag mus lawm mas ua rau Nkauj Kab Cua nws quaj heev li thiab tu siab tshaj plaws. Yog li no Nkauj Kab Cua thiaj li maj mam los xwb seb ua li leej twg yog tus nqis tes tua Yim Laij, thiab leej twg yog tus tsim qhov teeb meem ntawm no. Ua txog thaum kawg kiag ces Nkauj Kab Cua thiaj li nrhiav paub qhov tseeb hais tias yog txiv huab tais dab ntxwg nyoog ua tus nqis tes tua Yim Laij pov tseg no ntag. Thaum no mas ua rau Nkauj Kab Cua haj yam tu siab thiab nws haj yam quaj lawm xwb. Hnub ntawd ces Nkauj Kab Cua thiaj li los ntsib txiv huab tais dab ntxwg nyoog. Nkauj Kab Cua thiaj li hais tias, Txiv, Yim Laij tuag lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm teb hais tias, Muaj tseeb li ntawd los me ntxhais, yog ua li cas koj thiaj li paub hais tias me vauv tuag lawm no? Thaum no Nkauj Kab Cua txawm hais ntxiv rov qab hais tias, Txiv, kuv xav hais tias qhov teeb meem ntawm no koj yuav yog tus uas paub zoo dua kuv. Vim li cas tiag es koj thiaj li tua Yim Laij no? Thaum hais kiag li ntawd mus rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog, ces txiv huab tais dab ntxwg nyoog los tsis pom qab yuav npog lawm thiab. Ces txiv huab tais dab ntxwg nyoog thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Kab Cua hais tias, Me ntxhais, qhov txiv tau ua li no rau nws, twb vim yog txiv xav tau nws lub ntsig cawm seej xwb, thiab ib qho ntxiv los nws tsis yog peb cov neeg uas nyob rau sab hauv tub tuag teb no. Nws yog tib neeg qaum ntuj. Muaj ib hnub twg nws yeej yuav tsum rov taw tuam ntuj thiab ntxeev siab rau peb lub teb chaws xwb. Yog li no qhov txiv muab nws tua pov tseg li no yeej yog ib qho zoo tshaj plaws lawm. Nkauj Kab Cua thiaj li teb ntua rov qab hais tias, Tsis txiv, nws yeej tsis muaj lub siab xav phem yuav ua li ko rau koj ib zaug li. Ua li cas koj lub siab yuav lim hiam tag npaum li ko? Nws twb yeej muab nws txoj sia mus pauv thiab siv nws lub dag lub zog ua txhua yam txhua tsav kom tau lub paj cawm sia los rau koj, tiam sis txog thaum kawg koj ho tsis nco nws lub txiaj lub ntsig, koj tseem muab nws tua pov tseg lawm thiab. Koj puas paub hais tias kuv tu siab rau koj heev li txiv? Nkauj Kab Cua quaj quaj ces Nkauj Kab Cua txawm tawm plaws khiav mus lawm. Lub sij hawm dhau los mus ua rau Nkauj Kab Cua lub siab nws mob heev li, xav pes tsawg zaj pes tsawg lwm los yeej tsis xav ua tib neeg nyob li lawm. Nkauj Kab Cua thiaj li txiav txim siab muab nws txoj sia txov lawm. Nyob los muaj ib tag kis ces Nkauj Kab Cua cov niam laus txawm los mus qhib Nkauj Kab Cua lub qhov rooj thiab yuav hu Nkauj Kab Cua sawv mus noj tshais no. Ua li cas thaum lawv qhib tau lub qhov rooj nkag mus rau sab hauv, ces Nkauj Kab Cua twb tuag tib tug txhav txhav lawm. Thaum no ua rau lawv sawv daws ces sib qawg quaj lawm xwb. Txog thaum kawg kiag tsis pom qab yuav ua li cas lawm thiab tsa tsis tau Nkauj Kab Cua sawv rov qab los, Lawv thiaj li ua ib siab muab Nkauj Kab Cuag lub cev mus faus rau puag tom ntug dej, vim lawv ntseeg tau hais tias muab Nkauj Kab Cuag coj mus faus ua ke rau puag tod, es Nkauj Kab Cuag thiaj li mus tsaws nrhiav tau Yim Laij no. Twb nyob los tau ntau txhiab xyoo tom qab no, ces Yim Laij thiab Nkauj Kab Cuag nkawd mam li rov qab tshwm sim. Nyob rau hauv ntiaj teb txawm muaj ib lub nroog huab tais hu ua lub nroog qaum ntuj. Nyob rau hauv lub nroog no muaj ib tug txiv huab tais thiab niam huab tais ua tus kav tswj, xws li yog Thaj Yeeb thiab Ntxhiav Mim nkawd, yog tus saib xyuas lub nroog ntawm no. Thaj Yeeb thiab Ntxhiav Mim nkawd yug muaj xya leej tub ho ib leej ntxhais, muab tis lub npe hu ua Suab Nag no. Suab Nag nws kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws thiab yog tus ntxhais ntxawm lawm. Yog li no Thaj Yeeb thiab Ntxhiav Mim nkawd mas hlub nkawd tus me ntxhais Suab Nag no heev. Nkawd yeej tsis pub kom leej twg lam los ua phem saib tsis taus nkawd tus me ntxhais kiag li. Tiam sis nyob li ntawm nkawd tus me ntxhais Suab Nag ntawm no, nws txoj kev xav txoj kev ntshaw, ces nws tsis nyiam nyob rau hauv vaj loog, nws nyiam tawm tuaj mus ncig ua si nyob rau sab nraud xwb. Lub sij hawm thaum uas nws tseem me me, ces nws yeej kom nws xya tus tij laug no coj nws tawm tuaj mus ncig ua si, saib tej me ntsoj tsuag, tej me paj mab paj ntoo, tej me tsiaj txhu nyob rau sab nraud tas li xwb. Sij hawm dhau mus tsis pes tsawg xyoo tom qab no xwb ces Suab Nag hnub nyoog twb 15 lub xyoos lawm. Suab Nag nws twb tau luag lawm thiab, ces Suab Nag thiaj li nyiam yaum nws cov viv ncaus uas yog cov ntxhais txib ntxhais hu nrog nws tawm tuaj mus ua si nyob rau sab nraum zoov, uas yog nyob rau sab nraum lub vaj loog lawm, thiab nws thiaj li tsis coj nws cov nus uas nws luag tuaj mus. Ces txawm nyob los muaj ib hnub, hnub ntawd Suab Nag txawm yaum nws ob tug viv ncaus lawv tawm tuaj mus ua si rau puag pem hav zoov. Hnub ntawd lawv kuj yog hais tias mus deb kawg nkaus li thiab. Ces lawv txawm mus ntsib ib pab neeg phem, thaum no lawv thiaj li ntshai thiab khiav thim rov qab los mus no. Ua txog thaum kawg kiag ces lawv ib leeg thiaj li ncaim mus ib qho, thiaj li ua rau Suab Nag mus poob zoo rau puag pem hav zoov lawm. Thaum ntawd Suab Nag txawm khiav hla roob hla hav los mus, mas ib cheeb tsam ntawd yeej tsis lam muaj ib lub dej kiag li. Ua rau Suab Nag nqhis nqhis dej, nws mus tsis taus ces nws txawm los txog rau ntawm ib lub qab zeb uas muaj ib txoj kev phob phob mus dhau rau puag tod lawm. Ua ciav txawm pom ib tug neev ntxhw loj loj los mus tsuj rau ntawd thiab teev tau ib lub pas dej. Thaum pom cov dej nyob rau hauv tus neev ntxhw li no, mas ua rau Suab Nag zoo siab heev li, qhov uas nws yuav muaj dej haus thiab nws yuav muaj zog mus txuas ntxiv no. Yog li no Suab Nag thiaj li tau los haus cov dej uas nyob rau hauv tus neev taw ntxhw no tag, Suab Nag thiaj li mam muaj zog, nws mam li khiav tawm ntawm lub hav zoov ntawm no mus lawm xwb. Sij hawm Suab Nag khiav los mus li ntawd tau ib hmos kaj ntug, ces Suab Nag thiaj li mam rov qab los ntsib nws cov tub rog. Vim lub sij hawm thaum uas Suab Nag los mus poob zoo li no lawm, ces Suab Nag ob tug ntxhais txib ntawd twb khiav rov qab los txog rau puag tom vaj loog no. Thaum nkawd los mus qhia rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd tag, ces txiv huab tais thiaj li tau txib kom tub rog caum qab tuaj mus nrhiav Suab Nag thiab tuaj pab Suab Nag no ntag. Thaum uas lawv los sib ntsib li no, ces cov tub rog thiaj li tau coj Suab Nag rov qab los mus rau puag tom vaj loog lawm. Thaum no txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj li tau hais rau nkawd tus me ntxhais Suab Nag hais tias, txij hnub no mus rau yav tom ntej mas txwv tu nrho tsis pub kom Suab Nag tawm mus ua si txog rau sab nraud lawm. Suab Nag thiaj li ua ib siab los nyob rau hauv vaj loog no, tiam sis ua cas lub sij hawm tsis ntev kiag tib pliag ntshis xwb, ces twb dhau los mus tau ob lub hlis tom qab no lawm. Suab Nag txawm hnov zoo li nws tus kheej txawv txawv, nws lub plab pib loj, hnov dab tsi tsw los txawm xeev siab xeev ntuav tag zog. Ua rau Suab Nag niam thiab Suab Nag txiv nkawd kuj yog txhawj txhawj, ces nkawd thiaj li mus raws khwv kho mob tuaj saib seb ua li yog nkawd tus me ntxhais ua li cas tiag lawm, ua li cas tau ib ntus no es nkawd tus me ntxhais Suab Nag ho coj zoo li ntawd. Thaum khwv kho mob tuaj txog ces khwv kho mob mam li tuaj saib. Thaum nws nruam xyuas tag ces khwv kho mob thiaj li mam teb rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd hais tias, neb tus me ntxhais ntawm no nws tsis mob qhov twg, tiam sis yog nws cev xeeb tub lawm. Thaum hnov nrhev li no xwb mas ua rau lawv txhua leej txhua tus poob siab nthav, yeej ntseeg tsis tau li. Es nws twb tsis tau muaj txiv, nws ces yuav xeeb tub tau li cas? Thaum ntawd txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj li txawm nug nkawd tus me ntxhais hais tias, me ntxhais, yog vim li cas tiag es koj cev thiaj li xeeb tub? Leej twg yog tus uas los ua rau koj lub cev xeeb tub li no? Ntxhais huab tais ces nws co co taub hau xwb, niam thiab txiv kuv yeej tsis paub li. Kuv yeej tsis tau tham leej twg thiab yeej tsis tau muaj ib tug Hmoob nyob rau qhov twg. Yog ua li cas kuv lub cev thiaj li xeeb tub tau thiab no? Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd los tsuas yug muaj suab nag ib leeg ntxhais xwb, ces nkawd kuj yog hais tias hlub suab nag heev nkawd kuj tsis cem suab nag. Tiam sis nyob li cov neeg nyob rau sab nraud ces lawv yeej hais lub koob lub npe tsis zoo, hais tias ntxhais huab tais nws yog ib tug neeg uas muaj nyiaj dev hluas nyob rau sab nraud, es nws thiaj li muaj me nyuam. Tus yuav xav zoo xav phem thiab hais li cas rau ntxhais huab tais los yeej muaj coob muaj ntau. Tiam sis niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj tsis xav li cas, vim hais tias teeb meem twb tshwm sim los txog txij no lawm. Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd thiaj li mam sib sab laj, ces nkawd thiaj li txawm hais tias cia kav liam puas chawj, es cia nkawd tus me ntxhais huab tais suab nag ntawm no los yug nws plab me nyuam ntawd seb ua li nyob rau hauv nws plab me nyuam no yog me nyuam neeg los me nyuam tsiaj no. Lub sij hawm twb nyob dhau los tau peb lub hlis tom qab no ntxiv lawm, ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd los kuj mus tso ntshai tsam ib me ntsis plab me nyuam ntawm no ho yuav muaj teeb meem rau nkawd tus me ntxhais suab nag thiab no. Yog li no txiv huab tais nkawd thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv saub tuaj txog. Ces thaum tus txiv saub no tuaj saib tag, tus txiv saub no thiaj li mam qhia rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd hais tias, niam huab tais thiab txiv huab tais, tus me nyuam uas nyob rau hauv neb tus ntxhais no lub plab mas nws yog ib tug me nyuam tub na, thiab nws yuav yog ib tug uas los saib xyuas kav tswj tag nrho lub ntiaj teb ntawm no. Nws yog tswv ntuj ib tug tub uas muaj txuj ci siab heev li. Yog li no neb yuav tsum ua zoo tu, txhawm rau lub neej yav pem suab kom lub ntiaj teb ntawm no muaj kev ywj pheej. Vim hais tias nyob rau yav pem suab no tseem muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim ua txaus ntshai heev li. Thaum tus txiv saub hais li ntawd tag ces los txwm nkaus li cuaj lub hlis tom qab no, suab nag txawm yug nws plab me nyuam ntawd ua ciav txawm yog ib tug me tub raws nraim li uas tus saub ntawd hais tseg tiag. Yog ib tug me tub uas phav phav nrawb mos thiab ntxim hlub tshaj plaws li. Thaum nws yug tawm plaws xwb ces nws txawm quaj kiag peb suab. Nyob rau hauv tus me nyuam no txoj kev quaj peb suab li no mas yog nws zoo siab heev, es nws luag peb suab xwb. Vim nws tau los pom lub ntiaj teb ntawm no yog ib lub ntiaj teb uas xis nyob thiab nyob tau ywj pheej heev. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb ua rau lawv sawv daws mas zoo siab tshaj plaws li, yuav rau rau siab thiab saib xyuas tu tus me nyuam ntawm no, kom lwm hnub nws loj tuaj seb nws ho yuav zoo li cas. Lwm tus ces tsis paub, tiam sis nyob li ntawd ua niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd ces yeej saib ntsoov tus me tub ntawm no xwb, seb nws tus cwj pwm es nws coj li cas. Yog li no lub sij hawm thaum uas suab nag twb yug tau nws tus me tub li no los lawm, peb tag kis tom qab ces lawv thiaj li txawm hu plig tis npe rau tus me tub ntawm no. Lawv thiaj li muab tus me tub ntawm no tis lub npe hu ua Yim Laij no. Yim Laij nws yog ib tug me tub uas yeej tsis quaj taug kiag li thiab yeej tu tsis nyuaj kiag. Nws loj hlob phom npoob mog nyoos, tsis ntev pes tsawg xyoo tom qab no xwb, ces Yim Laij twb muaj hnub nyoog thaj tsam li tsib lub xyoo ntawd lawm. Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd thiaj li mam ua tib zoo ntsia no ua ciav, thaum uas Yim Laij loj hlob tuaj muaj hnub nyoog tsib lub xyoo ntawd, nws txawm yog ib tug me tub uas txawj txawj ntse tag zog li. Nws paub ua tej yam dab tsi txawv txawv uas lawv yeej tsis tau pom thiab tsis tau paub los dua. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd thiaj li sib tham hais tias, tej zaum tus me tub ntawm no yuav tsum yog ib tug me tub raws nraim li qhov uas tus txiv saub ntawd tau hais tseg lawm tiag. Dhau los mus tau 10 lub xyoo tom qab no, ces Yim Laij txawm yog ib tug me tub uas txawj ntse thiab muaj txuj zoo heev. Vim hais tias lub sij hawm thaum Yim Laij muaj hnub nyoog tsib lub xyoo ntawd xwb, ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd twb tau kom tuam thawj tub rog qhia txuj qhia ci mus rau Yim Laij lawm. Yim Laij yog ib tug uas kawm txuj kawm ci tau zoo heev li. Los mus tau tsib lub xyoo tom qab no ntxiv thaum Yim Laij muaj hnub nyoog 10 lub xyoos xwb ces nws twb kawm tau cov txuj ci tuav ntaj tag nrho lawm. Thaum niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd pom li ntawd mas nkawd zoo siab tshaj plaws li. Nkawd thiaj li xav hais tias ib hnub tom ntej no ces yuav tso lub meej mom huab tais thiab tus txiv huab tais rau Yim Laij ua tus tuav tswj thiab kav mus txuas ntxiv. Tiam sis yog ua li cas thaum Yim Laij loj tuaj li no, ces Yim Laij pheej tab nyiam tawm mus ua si nyob rau sab nraud zoo ib yam li nws niam thiab. Yim Laij niam uas yog Suab Nag nws txhawj txhawj thiab nws tseem hlub hlub, vim hais tias Yim Laij tseem me me yau yau li no. Ces Suab Nag thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Me tub, koj tsis txhob tawm tawm mus rau sab nraud lawm nawb mog, nyob twj ywm rau hauv vaj loog no xwb. Nyob rau lub neej sab nraud mas muaj neeg phem coob neeg phem ntau, tsis paub hais tias xyov luag yuav tu yus hnub twg. Ib qho ntxiv los koj tseem me me quav, koj twb tsis tau tiav txiv koj yuav mus ib leeg li no tsis tau. Thaum uas Suab Nag hais li ntawd mus rau Yim Laij, ces Yim Laij thiaj li txawm teb rau Suab Nag hais tias, Niam, Kuv muaj ib leeg xwb los kuv yeej saib xyuas tau kuv tus kheej lawm. Kuv nyiam mus saib tej ntsoj tsuag nyob rau sab nraud, nws tawg paj mab paj ntoo tau zoo nkauj heev. Tsis tas li ntawd xwb los kuj tseem muaj cua tuaj nplawm ntxias no tau laj khiam thiab kaj siab lug xwb os niam. Kuv dhuav lub neej nyob rau hauv vaj loog no heev li, txhua txhua tag kis no suab ntaj suab riam nrov theeb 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 rau qhov txhia chaw xwb, ua rau taug kuv pob ntseg, es kuv thiaj li tawm mus ncig rau sab nraud xwb os niam. Suab Nag thiaj li txawm hais ntxiv rau nws tus me tub Yim Laij hais tias, Me tub, yog li cas los koj yuav mus xwb xwb no ces cia niam mam li mus hais rau Tuam Thawj tub rog kom nws nrog koj mus thiab, es thiaj li tau luag nawb mog. Yim Laij thiaj li txawm nco nco hau thiab teb hais tias, Ua li ntawd os niam. Nyob rau lub ntawd ces Tuam Thawj tub rog thiaj li tau nrog Yim Laij tawm mus ncig ua si nyob rau sab nraud. Tuam Thawj tub rog nws twb yog ib tug neeg laus thiab yog ib tug neeg txawj txuj ci siab, tiam sis Tuam Thawj tub rog ces twb caum thiab lawv tsis tau Yim Laij qab kiag li. Yim Laij ces ploj pliag qhov ploj pliag qhov xwb, ua ua tej thaum Tuam Thawj tub rog raws raws qab tsis tau, ces Tuam Thawj tub rog thiaj li txawm los mus zaum rau puag tom tej tsob qab ntoo los yog puag saum tej lub pob zeb tos. Tib pliag zoj ntawd xwb ces Yim Laij txawm los mus tshwm plaws txog ntua rau ntawm Tuam Thawj tub rog lawm thiab. Thaum Tuam Thawj tub rog txhom thiab tuav kiag tau Yim Laij sab tes, ces nws thiaj li mam coj Yim Laij rov qab los mus rau hauv vaj loog lawm xwb. Thaum Tuam Thawj tub rog niaj hnub mus zov Yim Laij li no, nws thiaj li pom txog Yim Laij txoj kev muaj peev xwm, hais tias nws ib hnub nws muaj txoj kev tshaj lij zuj zus tuaj thiab muaj peev xwm zuj zus tuaj lawm xwb. Tsis tas li ntawd los nws lub hlwb thiab nws txoj kev nrawm mas haj yam yog ib qho uas tshwj xeeb tshaj thiab tsis muaj leej twg uas yuav los piv tau kiag li. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb Tuam Thawj tub rog thiaj li txawm los ntsib niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd. Tuam Thawj tub rog thiaj li piav tag nrho 100 yam tsav qhia rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm hais rau Tuam Thawj tub rog hais tias, Tuam Thawj tub rog, txawm hais tias nws yuav txawj ntse thiab yuav tshaj lij npaum li ko los koj yuav tsum tau saib xyuas nws kom zoo, vim hais tias nws tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb, nws twb tsis tau paub tab dab tsi. Ntshai tsam ib me ntsis nws ho mus ntsib neeg phem thaum ntawd, ces luag ho yuav ua li cas rau nws thiab los paub tsis tau. Thaum txiv huab tais hais tag li ntawd rau Tuam Thawj tub rog, ces Tuam Thawj tub rog thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Tuam Thawj tub rog thiaj li tau rov qab mus zov thiab mus saib Yim Laij lawm, vim hais tias nyob rau hauv lub vaj loog huab tais no tsis muaj leej twg uas yuav muaj txuj ci siab npaum li Tuam Thawj tub rog lawm. Tsuas yog tshuav Tuam Thawj tub rog tib tug lawm xwb mas nws thiaj li yuav saib tau Yim Laij, thiab thiaj li yuav raws tau Yim Laij qab. Txawm nyob los muaj ib hmos ces Yim Laij txawm pw ua npau suav ua ciav Yim Laij txawm pom muaj ib tug tub hluas na ib rooj zam dawb paug ci hob xwb. Nws txawm los txog rau ntawm Yim Laij ces nws thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Yim Laij tseem tshuav ib qho khoom tshwj xeeb es kom Yim Laij cia li mus raws nrhiav kom tau. Yog hais tias Yim Laij tsis mus raws nrhiav kom tau nws qhov khoom tshwj xeeb ntawd, ces ntshe lub neej yav tom ntej no Yim Laij yuav los tiv thaiv tsis tau lub ntiaj teb no. Vim nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj ntau yam ntau tsav uas yuav tshwm sim thiab yuav txaus ntshai heev li. Yim Laij thiaj li txawm nug rov qab hais tias yog ua li ntawd es Yim Laij yuav mus nrhiav rau qhov twg Yim Laij thiaj li mam yuav ntsib. Thaum uas Yim Laij nug li ntawd rov qab ces tus hluas ntawd thiaj li mam qhia rau Yim Laij hais tias, yog Yim Laij xav tuaj nrhiav kom pom thiab kom ntsib no ces Yim Laij yuav tsum tau tawm mus nrhiav rau sab nraud. Tom qab lub sij hawm thaum uas Yim Laij hnov thiab xeev rov qab los, nws tsim dheev hauv tus npau suav los ua ciav twb yog yav uas yuav kaj ntug ntawd lawm. Hnub ntawd ces Yim Laij thiaj li txawm mus tham nws tus npau suav li no qhia rau nws niam. Yim Laij niam los kuj tsis tshua xav pub Yim Laij tawm mus pem tsawg thiab, tiam sis mas Yim Laij niam hlub Yim Laij heev li. Txhua yam txhua tsav ces yeej yog hais tias ywj Yim Laij lub siab ntau xwb. Yim Laij niam uas yog Suab Nag thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, me tub, koj yuav tawm mus rau sab nraud thiab mus raws li koj tus npau suav los yeej tau kawg, tiam sis koj yuav tsum tau coj tub rog thiab tuam thawj tub rog nrog koj mus nawb. Yim Laij thiaj li txawm teb thiab dag rau nws niam hais tias, ua li ntawd niam, koj tsis txhob poob siab. Tuam thawj tub rog nrog rau ob peb tug tub rog lawv twb nrog kuv mus thiab, es nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Thaum no ces twb ua rau Suab Nag zoo siab lawm. Yog li lub sij hawm thaum uas Yim Laij yuav tawm tuaj mus li ntawd, ces nws txawm tsis mus hais qhia rau tuam thawj tub rog, nws thiaj li nyiag kev tawm tuaj mus ib leeg li ntawd. Yim Laij tawm hauv vaj loog huab tais tuaj mus ib hnub ke, ces Yim Laij txawm tuaj mus txog ntua rau ntawm ib lub zos. Ua li cas lub zos ntawm no mas yog ib lub zos uas qhuav qhuav av ces nkig nkuav xwb, ho yeej tsis muaj ib lub nag uas yuav poob los mus ntub rau hauv lub zos no li. Yim Laij nkag mus txog rau hauv lub zos no mas pom cov tib neeg nyob tib tug ntshaus ntsho, zoo li lawv nqhis nqhis dej ib ce qhuav tag. Thaum pom zoo li no lawm ua rau Yim Laij hlub tshua txog cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no heev li. Ces Yim Laij thiaj li tau siv nws tej txuj tej ci ua rau lub ntuj los nag. Thaum lub ntuj los nag mus ntub rau lub zej lub zos no lawm ua rau lawv mam li tau dej haus. Lawv tej qoob tej loo thiaj li mam rov qab loj hlob mos nyoos, mas ua rau lawv sawv daws zoo siab heev li. Tom qab ntawd ces Yim Laij kuj tau tawm ntawm lub zos no mus txuas ntxiv lawm thiab. Yim Laij mus mus li ntawd ib hnub twb yuav tsaus ntuj ua li cas hnub ntawd ces Yim Laij txawm mus ntsib txiv huab tais Ntxhw. Txiv huab tais Ntxhw ces raug tib neeg tua rog rau ntawm nws lub taub qab, ua rau txiv huab tais Ntxhw lub taub qab ntawd ces twb lwj lwj, txiv huab tais Ntxhw twb mus tsis tau kev, nws ces pw nyob rau hauv plawv kev ua pa suj soom lawm xwb thiab tshuav txoj sia lawm xwb ntag. Thaum uas Yim Laij tuaj mus txog thiab mus ntsib txiv huab tais Ntxhw, Yim Laij thiaj li txawm hais rau txiv huab tais Ntxhw hais tias, Txiv huab tais Ntxhw, yog ua li cas rau koj es koj thiaj li zoo li no? Txiv huab tais Ntxhw thiaj li teb hais tias, Me tub Yim Laij, thov koj pab kuv thiab. Mob kuv sab taub qab dhau li lawm, kuv mus tsis tau kev, thiab kuv mus nrhiav tsis tau dab tsi noj, kuv ces tshuav txoj sia lawm xwb, thov koj pab kuv thiab los. Thaum no Yim Laij ntsia dheev rau puag nram taub qab ua ciav twb lwj kav tag. Yim Laij thiaj li mam teb thiab hais rau txiv huab tais Ntxhw hais tias, Koj tsis txhob poob siab, cia kuv mam li pab koj. Thaum no Yim Laij thiaj li mam ua nws cov txuj ci tso mus rau lub qhov nqaij uas to thiab lub qhov nqaij uas lwj kav ntawd. Txawm pom lub qhov nqaij uas lwj kav ntawd cov nqaij rov qab xab xeeb thiab hla tuaj mus, thiaj li mam ua rau txiv huab tais Ntxhw lub qhov nqaij ntawd zoo tu qab. Thaum no mas ua rau txiv huab tais Ntxhw zoo siab heev li. Ces txiv huab tais Ntxhw thiaj li hle tau nws ib tug kaus ntxhw cev mus rau Yim Laij. Yim Laij thiaj li txawm cev hlo nws ob sab tes mus txais nkaus tus kaus ntxhw ntawd. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua ciav tus kaus ntxhw ntawd txawm cia li yaj ntshis ua ib tauv pas nkag tag nrho ploj ntais rau hauv Yim Laij sab xib teg lawm. Thaum uas Yim Laij twb pab tau txiv huab tais Ntxhw zoo lawm ces Yim Laij mam li muab hauv kev mus txuas ntxiv lawm thiab xwb. Yim Laij txawm mus mus, Yim Laij txawm mus ntsib txiv huab tais Nyuj. Thaum ntawd txawm pom txiv huab tais Nyuj poob rau hauv ib lub qhov taub tawm tsis tau los mus li lawm. Yim Laij txawm nug rau txiv huab tais Nyuj hais tias, Txiv huab tais Nyuj, yog ua li cas rau koj es koj thiaj li poob mus rau hauv ko? Txiv huab tais Nyuj thiaj li mam qhia rau Yim Laij hais tias, Me tub Yim Laij, thov koj pab kuv thiab, vim kuv tsis paub hais tias ntawm no yog lawv caws qhov taub, kuv los tsuj yuam kev kuv thiaj li poob los rau hauv no lawm xwb, thov koj pab kuv. Thaum no Yim Laij thiaj li tau pab txiv huab tais Nyuj uas yog nws khaws cov pob zeb uas luaj nkaus li taub hau, thiab nqa tau ib co cav coj mus pov rau hauv lub qhov taub, txhub rau hauv lub qhov taub hau. Ces txiv huab tais Nyuj thiaj li nce zuj zus nce zuj zus los siab rau puag saum no. Yim Laij thiaj li mam nqa tau ib txoj hlua mab los khi rau txiv huab tais Nyuj ob tug kub, rub ua rau txiv huab tais Nyuj tawm plaws nce hlo los txog ntua rau sab puag saum no. Thaum no mas ua rau txiv huab tais Nyuj zoo siab heev li. Ces txiv huab tais Nyuj thiaj li hle tau nws ib tug kub muab rau Yim Laij lawm thiab. Thaum ntawd tus kub nyuj ntawd thiaj li yaj ntshis ploj ntais mus rau hauv Yim Laij sab xib teg lawm. Tom qab thaum Yim Laij twb pab tau txiv huab tais Nyuj lawm, Yim Laij thiaj li mam muab hauv kev mus txuas ntxiv lawm. Thaum no Yim Laij txawm rov qab mus mus, nws thiaj li txawm mus ntsib txiv huab tais tsov. Txawm pom muaj neeg tuaj cuab tau ib txoj hlua rau ntawd ces txiv huab tais tsov xyov yog nws ua li cas nws txawm los mag. Txiv huab tais tsov twb nti nti ua rau ib cheeb tsam ntawd ces twb lwj ntsoog tag li lawm. Txiv huab tais tsov sab sab, nws tsis muaj dab tsi noj thiab mob nws sab tes heev li, ces txiv huab tais tsov twb yuav tuag. Thaum txiv huab tais tsov pom Yim Laij mus txog ntua li ntawd, txiv huab tais tsov thiaj li tau thov Yim Laij hais tias, Me tub Yim Laij, thov koj pab kuv thiab los, koj xav tau dab tsi kuv mam li muab rau koj. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm teb rau txiv huab tais tsov hais tias, Txiv huab tais tsov, yog ua li cas koj thiaj li tuaj mag rooj hlua ntawm no thiab? Txiv huab tais tsov thiaj li teb rau Yim Laij hais tias, Kuv los tsis paub li thiab me tub, vim tej thaj chaw ntawm no yog kuv tej chaw nrhiav noj nrhiav haus, ces kuv yeej niaj hnub niaj hmo nrhiav noj nrhiav haus li qhov qub. Tiam sis tos kuv nco xwb ces kuv twb mag rooj hlua ntawm no lawm, es thov koj pab kuv thiab. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm thauj hlo nws rab ntaj mus txiav tib teg ua rau txoj hlua ntawd tu nrho, thiab Yim Laij thiaj li txiav ua rau txoj voj hlua uas khi rau ntawm tus txiv tsov no sab tes ntawd ua nws tu nrho plam plhuav. Tus txiv tsov uas yog huab tais tsov no thiaj li mam sawv tsees tau los, nco ncho ib ce thiab nws zoo siab heev li, nqov lawg peb suab tag nrho. Txiv huab tais tsov thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Me tub, koj pab tau kuv lawm, kuv ua koj tsaug ntau nawb. Kuv tsis muaj dab tsi yuav pauj koj tus txiaj ntsim, es kuv muab tau nkawm kaus tsov ntawm no rau koj xwb. Yim Laij thiaj li txawm tau txais nkawm kaus tsov los ntawm tus txiv huab tais tsov no. Tom qab ntawd ces Yim Laij thiaj li txawm tau taug kev mus txuas ntxiv lawm thiab. Yim Laij txawm mus mus, nws thiaj li txawm rov qab mus ntsib ib tug txiv huab tais dav. Tus txiv huab tais dav ntawm no tsis paub xyov yog ua li cas es nws ib sab tis txawm tu lawm. Nws poob los mus rau hauv av nws yaj tsis tau, thiab nws mus nrhiav tsis tau noj ua rau nws tshaib tshaib plab yuag yuag twb yuav tuag lawm. Thaum txiv huab tais dav pom dheev hais tias Yim Laij mus txog rau ntawd, ces txiv huab tais dav thiaj li txawm hais rau Yim Laij hais tias, Me tub, koj puas muaj dej haus thiab koj puas muaj dab tsi noj? Yog koj muaj no thov muab ib qho los rau kuv noj thiab, tshaib kuv plab dhau li lawm. Yim Laij thiaj li txawm cev tau ib qho dej thiab muab tau ib qho khoom txiv hmab txiv ntoo mus rau tus txiv huab tais dav no noj tag. Thaum no Yim Laij thiaj li txawm nug txiv huab tais dav hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tiag, ua li cas koj sab tis thiaj li tu li no thiab koj thiaj li zoo li no lawm? Txiv huab tais dav thiaj li mam teb thiab qhia rau Yim Laij hais tias, Me tub, twb yog hais tias kuv tawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus no, tiam sis kuv tsis ua zoo saib es tib neeg thiaj li tua raug kuv sab tis tu lawm. Zoo qhov lawv tua tsis raug kuv lub nrog cev es kuv thiaj li tsis tuag xwb. Yim Laij thiaj li txawm teb hais tias, Tsis ua li cas, txawm li cas los kuv twb tuaj txog ntawm no lawm, cia kuv mam li pab koj. Kav tsij noj cov txiv ntoo vaj khaum ntawm ko thiab haus cov dej ko kom koj tsau plab tso. Thaum no tus txiv huab tais dav thiaj li txawm muab cov txiv hmab txiv ntoo ntawd noj tag, nws twb tsau plab lawm. Yog li no ces Yim Laij thiaj li txawm tau ua nws cov txuj ci los mus rau tus huab tais dav ntawm no daim kauj tis, thiaj li mam ua rau tus huab tais dav no cov nqaij rov qab xab xeeb thiab hlav zom pes zaws tuaj tib pliag ntshis li ntawd xwb. Ces tus huab tais dav no rov qab tau kiag nws sab tis zoo li qhov qub lawm, ntxuaj tis nrov plawg ya kiag rau puag saum ntsis ntoo lawm xwb. Txiv huab tais dav ya mus ncig ib lwm dhau plaws, quaj lawg peb suab rau puag saum nruab ntug tag nrho. Txiv huab tais dav thiaj li ya nqis lua los mus tsaws ntua rau ntawm uas Yim Laij hauv ntej. Txiv huab tais dav mas zoo siab heev li, hais rau Yim Laij hais tias, Me tub, ua koj tsaug ntau nawb, qhov zaum no koj tuaj pab tau kuv lawm. Kuv yuav nco ntsoov koj lub txiaj lub ntsig, yog li no hnub no kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj. Kuv muab tau kuv ib nkawm rau taw ntawm no rau koj xwb, koj tau coj mus pov puag pov hwm koj tus kheej nawb mog. Thaum ntawd txiv huab tais dav thiaj li txawm cev tau ob tug rau taw mas nkhaus dawb paug xwb ntse zuj pliag. Yim Laij thiaj li txais nkaus tau txiv huab tais dav ob tug rau taw ntawd los tuav kiag rau hauv nws lub xib teg yaj ntshis mus lawm. Txiv huab tais dav thiaj li tib ntxuaj tis ya tawm plaws rau puag saum nruab ntug, quaj ob peb suab ntxhe lawg mus ploj ntais rau puag tim qab ntug ntsuab lawm. Lub sij hawm thaum txiv huab tais dav twb ya mus ploj rau puag tim qab ntug li no lawm, ces Yim Laij thiaj li mam muab hauv kev thiab tawm ntawm lub hav zoov no mus txuas ntxiv rau puag tom hauv ntej lawm thiab xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li ntu no los kuj yog ib ntu luv luv es kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso, es peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no. Kuj tseem yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lub xyoo tshiab uas los yuav txog no thov kom sawv daws muaj txoj kev lom zem nyob xov npo nrog rau yus tsev neeg, yus tus txij tus nkawm thiab tus neeg uas yus hlub. Ho tus uas tsis tau muaj tug, tsis tau muaj txij, tsis tau muaj nkawm los, thov kom lub xyoo tshiab uas los yuav txog no, koj mus ntsib koj tus txij tus nkawm nyob rau ntawm lub tshav pob uas lom zem xov npo. Thov kom neb ob leeg sib sib hlub, sib tham sib nkag siab, ua si kom los lom zem nyob rau peb Hmoob lub tsiab peb caug xyoo no nawb mog. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm tshiab los yog zaj txuas ntxiv tshiab tom ntej no. Es nyob zoo rau sawv daws, ua tsaug ntau.